Ok, tremendo. Bueno, sí, tin ruman ku tin, Mateo 24, 36. Ok, nos ta bai lesele, bin un tiki bou pa nos por kapta. Ku ora bo nos ta studiando e imágen aki Estados Unidos den profesia, kon e ta bai hunga un ròl den e tempu di fin akinanan. Merka ku Roma, e dosnan ku ta bai kabes kabes aki, apesar ku tin otro nashonnan ku tin hopi power manera China, manera Rusia, pero e profesia ta mustra nos na Roma i Estados Unidos. Nos bista mester keda di focus kaminda e profesia ta manda nos focus. Ok, nos tin nan, tur ruman ku tin e, bintikuater i seis. Ok, Sí, lo hace hermano. numa. 36 of 26. 36 te 42. Ah, Sí. 36 te 42. Mm, lo hace numa. Ok, nou mi lese ya como apuntra caba. Sí. Ma di e dia na, di e dia i e ora ei ningun hende no sa, ni e angelnan di shelu tampoko, ni e Yu, sino e Tata so. Pasobra e binida di e Yu di hende lo ta meskos ku e dianan di Noe. Pasobra meskos ku den e dianan ei ku tabata promé ku e diluvio, nan tabata kome i bebe, nan tabata kasa i duna pa kasa, te dia ku Noe a bai den e arka. I nan no a komprondé te ora ku e deluvio a bin i a bai ku nan tur. Asina e binida di e Yu di hende lo ta. Ok, E want'é ora. no meinan. Want'é no Ah, meinan. ok, bon. E ta bon. Ta bon. Mi kere pidi ki men sufisiente. Ok. Dus, kiko nos ta mira akinan ku ta kuadra ku e tempu ku nos ta biba aki? So e ta bisa, I nan no a komprondé te ora ku e deluvio a bin. I a bai ku nan tur. Asina e binida di e Yu di hende lo ta, e di dos binida. So akina Hesus a bin, te ta papiando ku nan, pero e ta bisando, Mi di dos binida lo ta menko ku di e tempunan di Noe. So Noe a spierta, Noe a prediká. Anto kiko Noe tabata prediká? Ora nos wak, Noe tabata un predikador di hustisia. Ok, e tabata prediká e lei, e standarte di Dios. E tabata hals'é pasobra e mundu a bira korumpí. E tabata prediká moralidat. No ta bèrdat? Si nos wak un ratu Génesis seis, e gaña wak, Génesis seis tres, nos bai ratu enanan. No, seis tres no, pero lami wak. Sí, Génesis seis sinku. Tin ruman ku ke lese? Nos wak. E ta riba screen tambe, bo por mir'é. Ya nos tur ta partisipá, eh. Ok, mi ta lese. Loke rumannan ta ketu. E ta bisa, e ora ei Señor a mira ku maldat. Nos ta mir'é? Ki ta altu? Maldat di hende tabata grandi riba tera i tur intenshon di nan pensamentu di su kurason tabata kontinuamente maldat. Ke men awe nos no ta mira e maldat aki? Ta oumentá kitu bai. Anto bo ta mira dikon nan ke bin ku e lei moral bèk den e skolnan, den korte supremo, den kiko, tur kaminda nan ke halsa e lei. Wak, eigenlijk si nan hinka e seis mandamentunan no ta problema. No hòrta, no mata, no komete adulterio, kiko eseinan ta bon. Pero si bo hinka, si bo mishi ke e e kuater mandamentunan promé komo lei, mi ta kere ei e ta bira un kos fofelu. Dikon ruman ta kere? Papia ku mi awe-mente. Dikon ruman ta kere si bo hinka si gobierno mishi ke kuater prome nei e por ta un problema. Pasobra no mata ta bon, ta bon pa nan tin security pa wak arma, pa controla kiko, pero pero dikon si nan mishi ke prome kuaternan ta bira un kofofelo? Pasobra nan ta mete ku Dios. E kuaternan, kuater mandamentu. Ok. Mi ke men e promé kuaternan, eh? Sí, nan ta mete ku Dios, sí. Ok, ok. Rumannan kòrda hisa man. Sí. Awe nos no ta hisando man. No, awe ko. Ok, kòrda hisa man. Ok, ruman di nan ta mete ku Dios, kòrda hisa man. Tin mas ruman ke bisa dikon e si bo mishi ke promé kuaternan, hermana Glenda. E tin di haber ku e adorashon, no? Ok, tin di haber ku adorashon. Sí, e tin di haber ku e adorashon di Dios. Anto, loke papa ke òf loke papal ke ta nan ke pone nan mes na lugá di Dios aki riba e tera. Ja. P'esei nan ke tur poder, tur forsa. Anto, esei tin haber ku e parti ei. Ok, tremendo, danki. Tin mas ruman? Kon bin? Ok, Dalis. Ok, aki nan e ta bisa bo no mag tin otro dios mi dilanti. Ok. Tambe nos ta papiando di e imagen di e bestia. Juist. Keme e ora te esei ta e tegengestelde. Keme si Si bo ke bai apliká e dies mandamentunan, e kuater promé, bo no mag di tin otro dios mi dilanti. Anto ora kiko bo ta bezig kuné? Pasobra e ora bo ta pone nos adorá un otro un dios, ku ta e bestia. Oh, ok, ok, Ku ta tremendo. Satanas. Pasobra ya kaba einanan a bin kambio kaba. Ok. Ke me Bo ta haña e parti katóliko romanonan ku e nan ta adorá imágen. Ok, dus. Awo bo ta keme ora ku bo bai kambia e onto ora ta kon nan ta trese bo. So ami tambe awo ku bo ta hasi e pregunta mi tambe ta puntra mi mes awo ta kon e ta bai bira. E ta bira presis mene ta promé asina aki òf nan ta bai hunga den e parti aki tambe kambi'el den un otro forma ku ta sali kasi similar ku loke ku tin para einan pasobra ya kaba ku Sunday law ku tur eseinan ta bini ta imagen di e bestia. Anto ora kon nan ta bay hinkele pa mustra e sobranan ku ta no ta e Dios real real ta e ta introduciendo e loke ku ta bay bini awoki. Tremendo, tremendo puntonan. Danki hermana pasobra en berdad ora bo a bon, dor ke maldad ta aumenta y nan mes tambe ta yuda aument'é, bo ta crea un crisis pa di cual ta demanda accion, right? Anto yora e kico ta e accion? Nan mes ta crea e crisis, nan mes ta bin ki solucion. Anto kita e solucion? Trece moralidad bek. Great, tur hende ta mir'é komo un solushon bèrè. Pasobra si tin asina tantu maldat, enton mester bin un lei pa frena e maldat. Pero oké, kon ta bai fren'é? Sí, nos tin ku bai bèk na e lei moral. Kua lei moral? E lei moral no di esun skibí manera ta den Skritura, pero esun kambiá. Kora bon, Daniel shete 25, e ta bisa bo ku El a bin, e ta hasi kambio, e kachu chikí ta hasi kambio den tempu i den lei. E ta trata, e ta purba na hasi kambio den tempu i lei. Dus kua lei ta bai wòrdu pushá den e skolnan, den e gobièrnunan, tur kaminda? Kua lei moral? E lei moral di e bestia. Wak na unda nos ta bayendo awe, mi rumannan stimá? Ta p'esei Hesus a bisa, Nan no a komprondé te ora ku e deluvio a bini. Anto p'esei Dios a pone nos awe kinanan studiando e buki di Conflicto de los Siglos pa nos por komprondé, okey, kon e imágen aki ta? Hm? Kon mi ta mir'é formando pa mi por alertá, pa mi por spièrta? No ta e bèrdat? Anto nos ta mira bèrdat e imágen ta un réplika di e herakia romano, e leinan romano, e sistema romano, e adorashon. Tur e leinan ei, e e e Estados Unidos ta form'el. E ta un e ta un, manera nos ta bisa, un spil di Roma su leinan. Pero, souiso Roma no por mishi den e estado, e no por mishi ku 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 eseinan, dus e tin ku buska un modo pa tumba e e e e leinan aki, e konan ku ta strob'é di drenta, anto ora ku e haña, ora ku e por drenta asina ei, Anto e por pasa su leinan ku finalmente no tin libertat mas di adorashon si nos tin bai adorá manera e ke, un lei forsá, adorashon forsá. Ok, hermana Glenda. Sí, ta por debi kòrda bèrdat e parti ku nos a bisa Covid ta manera un voorproef kon ta forsa hende. Pero mi tin un pregunta ruman. Bo sa e kos ta algu ku a bolbe bin bèk na mi mente. E ta asina ki e tempu bo ta mira ku e tempu ta kòrtiku. Bo ta mira tur kos ta formando. I Señor a pone tambe ku nos tin ku bai promé den e kamponan, despues pa nos a bai den e serunan. Awor e kos ei no a tuma lugá na tempu. Pero na mismo tempu mi tin un dilema. Dikon? Mas tantu hende nos ke alkansá posibel ku e evangelio, pero tambe nos tin ku bai na e serunan. Ruman a komprendé unda mi ke bai? Sí. Papiando den santo ku e asunto ku e asunto ke bolbe bin atrobe, pero ta es kosnan ku e dianan ke ta tuma mi hopi bezig ku nos tin ku keda masha masha den kontakto ku Señor pa e mustra nos kiko pa hasi, pasobra kon nos por, si nos bai, ami anto den mi kaso, si mi kore bai, tur mi famianan ta bisa, unda mama bai? El a laga nos so aki tras da. Pero, sí, anto, pero ainda mi, mi, mi deseo, mi, mi, mi anhelo ta pa alcansá mas tantu hende posibel ku tur loke m'a siña, tur loke m'a, m'a cambia, tur eseinan. Anto, ya, ruman a comprende e dilema, anto mi ke puntra ta kiko ta e volgorde of volgorde, anto e tempu ta parse asina kortiku. Ruman por papia algu di e parti ei ku tin mi mente, den mi mente. Sí, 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 m'a Okupá. come de hermana, sí, m'a come de hermana zuiver, zuiver. Den e caso aki, e no ta, ora bo wak e asina, bo mente ta keda manera un tiki trubulá pasobra bo no sa kon pa kuminsá, unda pa kuminsá, kua ta e promé paso. Pero ok, ora bo wak bon, mas nos nos tarda, bèrdat, mas ku mas forsa nos tin ku sali. Anto e forsa ku nos tin ku sali kuné e ta kousa mas doló. Mi ta bisa en berdad loke nos tin cu haci ta cuminsa wak. Nos ta mirando e imagen formando aki nos dilanti. Nos ta mira tur e puzzel pegando. No falta masha cos mes pa e parti aki barst uit riba nos, ok, pa e persecucion bini. Dus los di famia, hendenan cu ta tene nos of kono ku ta tene nos akinan, nos mester ta bezig ta dal paso. Dal paso den e sentido ku si ta na Kòrsou bo ta hasi bo country living of ta na otro pais, unda ku bo por ta bai hasiele, bo mester ta dal paso den e direkshon ei kaba. Bo mene? Dus, un voorbeeld, si ta un tereno bo ta bai kumpra, ya, kuminsá. Ok, si ta spar bo ta sigui spar o cuminsa spar. Ke men tur loke bo tin cu haci pa alcansa e meta ei, haci'e. Anto tan ten cu bo ta haciendo e, anto e ora tin e otro banda cu ta e banda di evangelismo, serio, agresivo, di con boso bo sa cu tempo ta riba bo. E tempu no ta no ta bai warda riba nos mas. Anto, ta p'esei mi a ku e parti ei den konekshon tambe ku Lòt. Ora bon, Lòt a keda bira hopi. Bira, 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 bira. Anto, ke a pasa uiteindelijk den e siudat? Ke a pasa uiteindelijk? E e spiritu profesia ta bisa bo pa kousa di e tardansa i eigenlijk mes e echo ku el a bai biba den e stat finalmente a kousa ku su kasá bai pèrdí eigenlijk pa su motibu. Sa si ruman a a yega les'é. Si Lòt lo a tuma un otro kurso lo su kasá lo por a skapa. Ke me awe nos tin ku tuma e kurso korekto, sabiendo ku e profesianan ta kumpliendo i den nos pasonan otronan tambe por skapa. Ke me unu ta kuminsá prepará òf prepará, hasi bo parti. Anto segun bo ta siende Dios eigenlijk ta bay yuda nos, pasobra nos tur ta sinta ke meun ko. Te hermana Glenda so tin esey ta draai den su cabes, nos tur di famia. Nos tur tiene tin yu grandi, hermana Sotis. No ta fácil e parti aki, ta puntonan di desishon. Nos ta pará riba, nos bisa na borde, na na rand, ku nos tin tuma desishon drástiko. Ok. Mi ta kere e pregunta di Glenda kisas ta referí na e echo ku ora bo ta den kampo, si bo por evangelisá i alkansá esnan ku ainda tin ku drenta den Kristu Hesus su tau. Ok, ma ma den promé lugá m'a purba, ya, m'a pensa kisas ta sini, No, ta, ta pero tur dos, tur dos, tur dos, dos. juist, E juist, ta en, juist. e ta enserá tur dos, sí. Juist, juist. Pasobra m'a skuch'é bon, sí. Pero souiso, ora bo tin nan, ora bo ta den e kampo kaba, anto e ora ei bo tin ku sigui, so ora bo no ta den kampo bai yega, awor nos ta bai buta nos hamaka, bai drumi rustig, Laga e konan bai kaba no, nos mester ta trahando den e siudatnan pa evangelisá. Anto p'esei mi a kohe un ehèmpel hoy, si bo ta bai eigenlijk pafó di kaminda bo ta biba, den e sentido ku un ehèmpel, si bo ta biba na Kòrsou, anto bo tin e plan por ehèmpel di bai un otro pais, Anto di souiso bo ta bai leu for bo famia, ke men di bo ta sigui evangelisá pero bo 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 no ta serka di nan. Esei mi ta ta ke men. Ok, Sotis. Mi ruman a bai laria, Sí, pero mi sí. ta, mi ta kòrda e kaso di Enoch. Kon spiritu di profesia ta bisa ku e tabata biba den e seronan kaba? Sí. Pasobra e inikidat di e antediluvianonan tabata hopi grandi. Nèt lokual nos ta mira tambe den nos tempu, nan a yega te asta na amalgamation. Amalgamation ta ora ku bo ta haña ku hende ta eksperimentá ku union entre hende ku bestia, entre bestianan di diferente género ku otro. Ta manera ku ta hasiendo awe no, bo ta haña hende ta kasa ku kachó, hende ta tene relashon ku bestia, muhé ku muhé, hòmber ku hòmber. I mei ta un forma pa ku siensia den e tempu ei tambe tabata destruí e kreashon di Dios. Anto Enòk no por a biba meimei di nan. Anto spiritu profesia ta bisa ku e tabata Bai abou, sí, kaminda nan tabata, pero únikamente pa prediká. Juist. Anto ora tardi tabata sera, e tabata drenta bai bèk den e serunan. Ku e úniko diferensia ku awe, manera mi a komprendé for di diferente hendenan, ayera mi ta papia ku Poppy, hermana Solange tambe a splika, ta tres ora pa bo yega kaminda tin hende ta biba. pa bo por bai evangelisá nan. Anto e tin su desafio grandi kuné, mi ta mira. Pero un kos sí, kaminda bo ta, Dios lo duna bo hendenan ku bo por alkansá ku e evangelio. Esei sin duda, basta ku e boluntat t'ei, pa aunke bo ta den e kampo pero mester sigui hasi trabou sí. So e ora ainda probashon no a sera, tin oportunidat pa prediká na esnan ku tin ku sali for di iglesianan protestant kaí i katólikonan. Juist, juist. Sí, ta un desafio, bèrdat? Papiando dje nan, pero eigenlijk tur kaminda mes ku bo bai, si bo ta papia di kampo, eigenlijk ta un lugá ègt retirá. Retirá, ke men di bo ta, bo ta, bo no ta ègt serka mes. So si bo bai JP, Den mei ora bo kore yega bo bon ta leu. Ta JP bo ta. Bo comprende? Dus en berdad nos tin ku hala tras for e ciudad mi no sa kon precies kuantu Enoch ta tin ku kana bai evangelisa pero kon tal e tabata biba den e lugarnan nos ta bisa separa eigenlijk di nan e ta tin kontakto ku Dios i nan e por a a risibí for di Dios kaba bai bèk pa evangelisá trese hende den na e tabata bai ku hendenan tambe kaminda ta. sigui instruí nan. Ke men awe Dios ta mustra nos vários ehèmpel. Ta sigui bisa kinan, e bestia di e dos, e bestia di dos kachu, ok, ta hasi ku tur chikitu, grandi, riku i pober, libre i esklabo tin un marka na su man drechi òf na su frenta i ku nuende no por kumpra ni bende si nan no tin e marka di e bestia, es desir e nòmber di e bestia i e number di su nòmber. Revelashon diestres, dieseis, diesshete ta bisa, E amonestashon di e terser angel ta, si algun òf si un hende adorá e bestia i su imágen, risibí e marka na su frente òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e ira òf di e rabia di Dios menshoná den e mensahe aki, di kual su adorashon ta pone ku e di kual e adorashon poní pa e bestia di dos kachu e ta di e promé bestia, òf sea, mihó bisa semehante na un leopardo, manera den Apokalipsis òf Revelashon diestres. Ta bin pa Glenn un be. E papado, e ta bisa dus e imágen di e bestia ta representá e forma protestantismo apóstata ku ta desaroyá ora ku iglesia protestantnan buska ayuda di poder sivil pa imposishon di nan dogmanan òf nan leinan. E ta bisa ta keda ainda pa definí kiko e marka di e bestia kiko ta òf kiko lo e ta. Oke, hermana Glenda. Sí, un remarke chikitu pa segun ruman ta lesa, frenta ku man, segun pa nos bolbe rekapistá bèk segun ku bo a mensá, ta frenta ta pasó ku bo nos ta kuminsá pensa i bai di akuerdo ku nan manera di pensa, nan manera di hasi kosnan, anto man ta pasó nos ta kuminsá aktua tambe na konforme ku e pensamentu di nan dogmanan, no? E ta cuadra? Of di nan Man, doctrina y loke Sí, e ta cuadra sí. loke Man accion, man accion, ja. trabou. Actua, Accion, sí. sí, accion of trabou. E frente sowieso adoracion, mente. Awor bo ta kies Ken bo ta adorá? Bo ora bo wak bek tambe den Revelashon dieskuater unu, e ta bisa ku Dios ta buta e seyo, a, e nòmber di e Tata, nòmber di e Yu na unda? Na e frenta. Dus e ta un letterlijk but'é, preke, tatu'é. No, e ta den e mente. Ta i den nos ta tuma desishon, i den nos ta skohe ken nos ta adorá. Right? Un, un seyo ta un pertenensia tambe. Na ken mi ta pertenesé. Right? Kua Dios mi ta adorá? Skohe awe ken boso ta adorá. Dus semper tin un keuze, hè? Den, den mente keuze ta tuma lugá. Dus bo ta wòrdu seyá òf marká pa esun ku bo ta adorá. Posishon di ken bo ta. Anto djei bo ta tuma akshon basá riba esun ku bo ta adorá. Ok, dus awo, ora nos bai bèk e ora akinan, dus nos ta mirando, mi rumannan, loke ta biniendo tiki tiki riba nos, nos por para mir'é fo'i dje horizonte kaba. Anto bo sa ke ta tristu, p'esei mi a kue e ora ei, e Mateo e ora, bo ratu pasai, e ta bisa nan no a komprondé te ora ku e deluvio a bini. Anto mi a bisa ku e ta bai ripití, tòg? Na e segundo binida di Hesus. Nan no a komprondé. Oké, awor ken ta esnan ku no a komprondé? Si ta e pregunta awe. Ken no a komprondé? Pregunta, Glenda, ken no a komprondé te ora ku e deluvio a bin? Esunnan ku den momento di Noe mes tabata esunnan ku tabata hiba nan bida i ku no tabata keda skucha, nan a rechasá e loke ku Noe tabata trese nan mensahe. Anto awendia mi ta ripará segun ku nos tambe ta tresiendo e bèrdat, tin hendenan ku ta mas bai pa pensa segun e sistema. Maske ku e sistema no ta kla ainda, nan ta preferá di no skucha e loke ku tin pa nan sa e bèrdat. Anto si bo no sa e bèrdat bo ta den skuridat, bo no tin lus. Ok, ok. Ken, ken? Dus, esei ta komprendibel, pero mi ta bin bèk, promé ku mi bai na Dales, mi ta bole es pregunta, ken ta esnan ku no a komprendé? A mi pone dos grupo. Esnan den apostasia, e apostatanan. Ok, ok. Awor den apostatanan mi por bira bisa, ok, e hendenan di mundu. Ok, pero ken mas? Pasobra, ok, bo tin hendenan di mundu, lógicamente nan no ta mirando ke deluvio, nan no tin discernimentu. Den Génesis ta bisa bo e yu muhénan di hende, e yu hòmbernan di Dios. Kua di nan dos? Dalis. Ami ta bisa nos tur, asta nos tur ku tin sa e e parti di konosementu. Huntu ku esunnan den mundu boso dikon nos ku tin e konosementu tambe nos tin hopi akshonnan ku nos no ta tumando lugá, hasiendo manera ku Dios a bisa. Keme apesar ku nos ta nos tin e e parti di konosementu, pero falta mas kos den nos ku mester tuma lugá. Anto ami ta bisa ta nos tur huntu ku esunnan ku den mundu ainda. Ok, tremendo. Hermano bisa ta nos tur. Ok, laat nos sigui wale, maar ken nos tin Sotis, si. Dale se bai kaba, ok. Sí, loke Dalis a bisa ta bèrdat. Pasobra wak, ruman, awe mi ta bisa e pueblo adventista. Hopi, hopi ta bin skucha, nan ta bin skucha, pero ku nan ta drenta e arka ta otro un kos. Pasobra ta algu manera nobo òf straño. E, e. E e mi ta skucha si pero e desishon mi ta tuma pa kaba. Ja. Kòrda e sinku bírgennan sabí i e sinku bírgennan bobo. Despues, segun kos ta pèrta, òf mihó bisá, ora klousura di e Bo no sa bisa e seyo kabi tuma luga probashon sera anto e ora ei ta purba di bin wak ta kon e koki ta of kiko sea pasobra tin bia kos tin ku bira pèrta riba hende. Ya. Pasobra bo sa mientras tanto ku nada no ta pasando Tur hende Tur hende drumi. keda para mira. Sí, nan ta keda para mira. Nan ta mira e mundu ta kambiando. Den otro palabra, nan ta mira bestia nan drenta e arka. Nos a kere ta Noe a kore nan tras? No. Ta bèrdat, Noe a kore yon dje bestia den su tras. Kore pusha nan den e arka. A bini den rei na trupa asina. Fe nan tin un misterio. Awor ke nos ta mirando Nos ta mirando Mateo 24 ta cumpliendo riba nos. Rumor di guera, gueranan, persilencia, name it. Hopi cos nos ta mira rondó. Pero ainda nos no ke drenta. Nos ta para wak. Of na mi wak cu Wancho ta drenta si of no. Si Wancho drenta mi ta drenta. Pero cu Wancho no drenta mi ta mi ta keda vigila. Sí. Kiko ta pasando ku e mundo awor aki tambe? Ke men nan a mira e bestianan drenta. Dus awe nos ta mira e imágen dje bestia formando. Mesun kos ku nan a mira e bestianan drenta. E arka formando, bestianan drentando. I nos ta mira e awe, pero nan no a komprondé te ora ku e deluvio a bin. Dus mi ta mi ta linke ku otro. Nan no a komprondé te ora ku e marka dje bestia a bin riba nan. Te ora ku e imágen a wòrdu formá kaba, ku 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 e leinan a pasa kaba, te ora ei, si Noe, pasobra tanten Noe ta un fanátiko. Tanten Noe ta un alarmista, pasobra e e e e ta bisa ke e e e e awa ta bai kai, deluvio ta bai bin. Awene, pero kiko e kristian ta hasi? E Noenan tin ku hasi, kuminsá traha e arka. Wak, anto e nan ta bini, mi ta bin pa Sotis ku Dalis, e nan e ku ta bin, nos mester ta den e preparashon bèrdat pa forma e arka, pasobra nos i nos kas tin ku skapa. Souiso nos ta predikando manera Noe, 120 aña, pero nos tambe mester den preparashon. So Noe por a prediká sin prepará e mes, lo e tambe lo a bai perdí. Bo comprende? Ok, laat mi kue dies e vers en despues mi ta bai pa pa Sotis Cavadalis. Ok, e vers ta esaki, pasobra e pregunta ta ok, ma mas un pregunta hoy, ken ta esnan ku no a komprondé? Ok, tur ruman ku lesa Genesis seis, un i dos, Ban wak ken no a komprondé i dikon nan no a komprondé. Pero bon, e binida di Yu di Hende ta meskos ku di e tempu di Noe. Meskos, meskos, e no ta verschil. Ken por les'é? Génesis seis, un. Sí. Mi ta les'é. Awor a sosodé ku ora hende a kuminsá multipliká riba superfisio di tera i a haña yu muhénan, e yu hòmbernan di Dios a mira ku e yu muhénan di hende tabata ta bunita, i nan a tuma esposonan, esposanan pa nan mes, esun ku nan tabata kier a skohe. Ok, ora bo kasa, ki ki bo ta bira? Unu. Ok, ke men e yunan di Dios a bira un ke yu muhénan di hende. E yu, si, ke yu di skuridat. Si, ke men di ora i lus i skuridat a uni, anto uiteindelijk Dios su spiritu no por keda lucha mas den e kondishon ei, pasobra di ku e hende lo no bira mas. Si Dios su pueblo uni, ta kiko mas sobra? Pero bo e mundo ta duru kaba. Nan ke tende, nan ke bira na, na, na adorashon. Awo, e yunan di Dios ku tin ku mustra lus, awo nan bira menko. Anto i nan di, Señor, e Señor Dios di tende ki nobe. Kuminsá trae arka ei, prediká nan, pasobra ta duel mi ku mi a trae hende. Anto no solamente esei, pero mi yunan a uni. Awo, E pregunta ta bin, Ken por a pensa ku Estados Unidos lo bai forma un un imagen dje bestia? Awor aki nos ta mir'é, nos ta les'é, pa nos ta, ya, oke, e ta bai sosodé. Pero si bo tabata biba den Merka den su edat trempan, ku a trese un separashon entre estado i iglesia, un iglesia, un un pais sin rei, un iglesia sin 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 papa, i awor ki ta bolbe n'e papa bek? Hermana Dalis. Hermana Dalis, por ya. Loke mi ta ta kera bisa prome ku bo a yega, nos a yega aki nana, tabata e loke ku nos ta papia awor atenan. E hende ke mira un por ehèmpel, meskos ku nan ta konta falta un dia, tantu ora pa fin di aña, mi ta kere hende ke mira esa e parti ei ku e countdown ta yegando, ke mi literal. Anto pa nan ultimo oranan bula riba den e boto. Ja. Sa ku ruman brother ta komprende kimi ke men. Sí, sí, mi komprende, Ke mi men komprende. awor ki nos ta Men. huntu ku esunnan ku no tin e palabra korektamente ku no ta e mes, ku nan a yega e tende di dje, bo tin esunnan ku sa, ku ta predikando, ku ta tende tòg hendenan bobo òf ya. Tiene tiene ta kustumá tende kos dushi so, anto nan ta kai meneer tal den hipnosis ku ta ku ta e hende ei ta esun ku mi ke tende, anto bo tin esunnan ku ègt sa e palabra pero tòg ta bira bira bira, meneer zogenaamde meneer Lò ta bira bira, anto tin hende ke mira e countdown. Pero literal pone e nannan pa bo mira falta ora anto pa ultimo ora mi ta Bo salba sali. tog, mi bula den e boto. Mañana mi ta mira anto. Ah, sí, sí, tambe tin, tambe tin. Hermana Sotis, danki hermana Dalis. Sí, mi ruman. Den Revelashon 3 17, e ta bisa ku e pueblo di Dios, e último iglesia riba kara di tera, lo ta miserabel, Pober, lo ta ciego. miserabel, pober, ciego, Sunu. sunú, Digno di lástima. Dikon? Pasobra nos ta den denial. Nos no ta rekonosé nos kondishon komo pueblo. Kual ta e kondishon? Hesus ta eigenlijk pará pafó di e porta di e iglesia i di e kurason. E ta bati urgentemente pa nos por habri e porta pa e drenta. Anto esaki ta un yamada hopi serio personalmente na kada un di nos awe meinta. Hesus ta paden di mi kurason òf e no ta paden di mi kurason? So eigenlijk ta un pregunta mi kier a hasi, pero e punto ku mi a trese dilanti aki mes a laga nos komprondé kiko e kontesta ta. Mi pregunta ta ta, ta ta kiko e arka ta representá? Pasobra mi ta mira ku ta einan ta e motibu di nos denial, einan ta e motibu di nos orguyo, manera a pasa ku Ezekias den e parti di orashon meinta, kon el a mustra tur su tur su tesoronan. Ezekias tabata orguyoso ku e ta pertenesé na e pueblo di Israel i pa tur e tesoronan ku Dios a duna nan. Anto awe nos ta konfundí e arka ku Hesus. Nos ta bisa e arka ta e organisashon. Si mi ta pertenesé na e iglesia atventista, ai sí, sigur mi ta bai salbá. So tin e spiritu di profesia, tin pastornan sabí, nos tin un konferensia general ku ta guia bon, mi ta bai salba. Anto nos ta pegá den e konsepto eróneo di e arka. E arka no ta e organisashon. Si nos ta kere esei, nos ta den denial. E arka ta Kristu. E arka ta representá Hesus. Anto nos mester tin Hesus den nos kurason. Nos mester ta den Kristu i Kristu den nos. Pasobra ta e ora i nos no ta siegu mas. Pasobra nos tin kiko? Disernimentu pa sea wowo kla i vigilá. Pasobra e lobonan, e e lobonan brabu lo lanta meimei di nos. Hey, mi tin ku wak pafó, pero mi tin ku wak paden tambe. Señor, mustra mi e profesianan. Ma a komprendé? Mi ta sunú tampoko, pasobra mi ta mi ta kubrí ku e hustisia di Kristu Hesus. Mi mi tin ku wòrdu seyá ku e hustisia di Kristu, no ku e marka di religion. Mi mester tin, mi mester ta riku. Riku na kiko? Riku na donnan spiritual, no kosnan di e mundu. Pa mi por tin e forsa e poder pa mi por prediká e mensahe di tres angel, pasobra ta esei ta e mensahe. Noe un por a bai prediká bai banda bou, pasobra e e bestia, e diabel ta bou bo kama, ku e por manda nan bai banda bou? Ta e arka e ta manda nan, e ta manda nan Hesus. Dus esei mi por komentá ariba e e asuntu, mi ruman Steven. Ja. Ok, tremendo, tremendo. Ke men di, pa mi, pa mi bin bek riba e parti aki. Um, dus eigenlijk, paso mi, di kon mi ta ku e parti aki, paso e, e lokual ku nos ta lesando ta bisando ku e imagen di bestia lo forma. Right? Pero e por bin di un forma inesperá ku nos no ta, nos no ta al tanto di dje, ku te ora ke kabi forma, te ora nos bisa, ata, ata e marka ta riba nos. Ata, ata e kon a sosodé riba nos, nos no sa unda pa kue, unda pa bai. Pero si nos ta al tanto, al dia, nos ta bezig ta vigilá, wak, nos por mira i nos por prepará. A mir'é? Paso aki nan e ta bisa dikon nan no a prepará paso nan a meskla. En bes di nan ta lus, loga nan ta men ku skuridat. Nan a uní. Anto i nanan Señor a bisa e ora ei, si bo wak versíkulo tres, e ta bisa bo e ora ei Señor a bisa. Ki ora el a bisa? Ora ku ya e na kuminsá Mi por a uni. puntra bo algu chikitu, Sí. Steven? Sí. Ku ken e iglesia a uni awe? Dor ku bo a papia di unidat. Sí, juist, juist. No, tin nan mes mi ke yega. Pa nos mira suma dikon atrobe mi ta bolbe bisa atrobe e historia ta ripití. No ta bèrdat? Anto ora ku Dios mira ku ei e iglesia a uni, su hendenan, su pueblo a uni, ke yu muhénan di hendre, e otro yu muhénan prostituta aki, a, plus tambe mama prostituta uiteindelijk, e ta bisa, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper, pasobra ta karni e ta, sinembargo su dianan lo ta shin di binti aña. Ke men tin un countdown, ora nos ta mira kinan awo, e unidat falso aki, e yu hòmbernan, esta e iglesia di Dios, Right? Yu hòmbernan, Iglesia di Dios, ta uniendo ku e yu muhénan di hende, anto yori nos por kuminsá count down. Nos no sa ki fecha ta, pero nos ta mirando ku awor e kos ta bai harma mes mes. Dios ta bai lòs finalmente òf bai stòp di intersedé pa e pueblo di Dios, ku men di aprobashon ta bai sera pronto, anto e ora ei finalmente Nos sabi ku nos no por hasi nada mas. Ke men awe te dia, mi rumannan stimá, pa nos ta mirando e kos uni ku Kristu, no ke mundu. Desishonnan tin ku bai kai, manera a kai pa Noe tambe, manera mester a kai pa Lòt tambe, desishon. Nos ta den e tempu di desishon, mi rumannan stimá. I nan mi ke hiba awe meinta pa nos komprendé ku e kos no falta muchu mas. Right? Nos no tin ku laga e kos bin manera ta den e tempu di corona la kue nos di surprise. No, e biaha nos sa ke kos ta formando. Hermana Glenda. Anto e ora ku nos bisa desishon, e desishon ta kuminsá, segun mi, kaminda ku nos ta skohe pa hasi e lokenan ku Cristo bisa nos. Entonces nos kuminsá na aseptá e, duna nos mes kompletamente, skucha na dje. Ja. Ta eseinan ta esei ta e loke ku nos mester kuminsá na dje. Pasobra nos mes no por salba nos mes di e situashon No. aki. Sigur ku no, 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 no. Konfi'é, el a bisa e lo ta ku nos te na fin, pero no si nos no, si bo konfia un hende bo ta siguié. Pero awendia nos ta wak no, pero tal hende bisa kiko, tal grupo bisa ken, tal religion a bisa kiko. Anto e ora bo no ta keda kla pasobra bo no ta skuchando bos di e wardadó di karné. Ke No ta men. p'e skohe. Juist, juist. Ke men di otro palabra, hermana Glenn, tanten ku e bestia su imagen, e imagen di e bestia ta formando, kiko Dios a wak? Eso, e tabata tristu, no ta bèrdat? Komparando Noe su tempu ku nos, e tabata tristu den su kurason. Ora el a wak abou mira su pueblo, kende mester ta e lus, awor ta uni ku Babilonia. Pero awor, den tur esei, kiko Noe a haña? Esaki ta e punto importante awe. Kiko Noe a haña? Kiko nos tin ku haña serka Señor? Versíkulo ocho di Génesis. Nos tin ku haña grasia serka Señor pa yuda den tempu di nesesidat. Anto ta bisa bo no solamente esei, versíkulo nuebe, tur ruman ku ke les'é? So den e generashon aki, Dios ta buskando algu. Ora bon, e muhé yu hòmbernan di Dios a uni kaba ku e yu muhénan di hende, ok, pero den tur esei, ainda Dios su bista ta riba su remanente, e ta duna nan grasia. Versíkulo nuebe, kiko mas? Tin ruman ku ke les'é? Esakinan ta e generashon di Noé. Noe tabata un hòmber hustu, Ah, perfekto den su generashon. ok. Noe tabata kana ku Dios. Tremendo. Ke meni ta esaki ta loke Dios ta verwagt di nos awe, miéntras ke marka, òf mihó bisa, miéntras ke imágen ta formando pa kana hiba n'e marka dje bestia. Kora bon, e ta forma e imágen, kaba e ta buta su seyo, su marka di pertenensia. Ken bo ta adorá? Si bo ta adorá Hesus, e seyo di Dios. Si bo ta adorá diabel, su marka, su seyo, e marka dje bestia. Ke men no ta ora imágen ke men di ta manera e kabi forma, esei ta bai bira e chèri riba e bolo. Esaki ta mi imágen, ador'é awor. Esaki ta mi lei, kana segun mi lei awor. Mira ke men nos ta yegando i nan mi rumannan stima. Dalis. Sí, ke men si bo wak Noe, Noe a obedesé loke ku Dios a bis'el tokante di e arka. Pero trae la trae, no sa ki dia dia ta yega, pero trae la trae. Te ora ku e momento yega. Ke men e ora ku e momento a yega, outomátikamente tur kos a kana bai su lugá. Ke men Dios a, ke men e bestianan mes ku tin instinto, Dios a guia nan, pero e hende ku por a pensa a keda fiesta. Anto te na e momento ei, a ni Noe mes no a ser reporta, ta Dios a ser reporta di e arka. Juist, juist, juist. Tristu ta. Ke men Noe a obedesé Dios. Awor, awor ta Noe so tabata parti dje pueblo di Dios? No. Awel. Juist, ta hopi mas ta tin, toch? E pueblo di Dios ta grandi. Aha. Pero ta kon bin ta Noe so? Wak e. Awor, bo sa ke ko hermana Dalys, tanten ku Noe tabata trae arka, bo sa kiko e tabata ta? Un testimonio. Anke sabe nan ta cherch'é ku ko, Espíritu Profesia ta bisa hopi tabata bin pa mira e imágen straño ku e tabata traha. Nan no a komprondé el, wak si mi por but'é riba screen. Toevallig ayera mi a inkié den PowerPoint pa un otro tema ku mi ta trahando. Laga mi wak. Sí, a teki. La mi, la mi share e. Sa mira ta kuru ainda ke men ta. La mi pone asi. Ok, mi kier sa bo ta mirando. Sí. Wak e ta bisa kinan. E ta bisa they pointed to him as fanatic. As a rating, ranting old man full of superstition and madness. En ta bisa, while the people launched and mocked and jeered, he kept steadily on with his work. E men tanten ku nan ta chercha, bula di dje, e a keda firme den su trabou. Keda bati su palu, zag, kiko, keda wak su mapa. E ta bisa, While outside the people launched at the crazy old man who with his family had shot himself in the in an ark. E men di, esei tambe nan a bisa, pero ta tin un kaminda mi kier a kohe, kaminda ta bisa mi ta bin pa e otro mannan, tin un kaminda ku mi a lesa, lei wak ku ta kinan. Sí, a wak te, wak te bisa kinan. Crowds of people came from all parts of the world to see the strange and wonderful structure and heard the message of condemnation and the promise of deliverance. Ke men, nan a haña e mensahe dje, dje, ke men, e kondenashon ta bin, mensahe tres angel, pero ei mes e promesa, hustifikashon pa medio di fe, santifikashon, salbashon, glorifikashon, pero ei mes e marka dje bestia, e e e e plaganan ku ta bin kai, tur eseinan anto hendenan tabata bin pa bin wak e structure. Anto p'esei mi a bisa hoy, mester tin un testimonio pa e nan wak na dje, tanten ku e mensahe ta bai. Anto e bisa, as he begun the structure that immense boat and dry ground, ke men e boto grandi riba e e tera seku, multitudnan tabata bin fo'i tur direkshon pa wak e. Pa tende e palabranan di e predikador aki. Multitutnan fo'i tur direkshon tabata wak e e kos straño aki. i tabata skucha e palabra sinsero ferviente di un hòmber aki, e hòmber sigular aki manera Noe. Ok, nos tin hermano Sotis, Glenda. Ok, Sotis, dal bai mi sa of ta Glenda, mi sa ta kua ta promé. Ah, si Glenda ta promé laga bai. Ok. Mi no sa ken su man ta promé, pero un kos mi ke bisa kòrtiku. Segun ruman ta papia, mi ta bisa ku eksepshon di e multitutnan ku ta bin tende, awe nos por rekonosé nos mes den e Noahnan. E hendenan ku nan ta mofa, e hendenan ku nan ta no ke skucha di dje, e situashon, e sintimentu, tur e konan ku el a eksperensiá, dor ku awe nos tambe ta kristiannan ku no ta nominal so pero ta hibando e bida, nos tambe ta mesun posishon. Awor si falta un kos, ta pa nos haña e situashon kamin ku nos ta alkansá e multitutnan ku ke skucha mas i mas. Ya, ya, tremendo, tremendo. Ke mas, hermano Sotis, papi umi. Sí, mi ta bay purba hasi un comparacion cu mi tin den mi mente aki. Pasobra e pregunta cu bo a hasi awoy a sende un luz den mi cabes, Steven. Dicon ta ta Noe so? Noe cu ken mas? El a laga mi bay puntra, dicon Daniel so cu su tres amigunan? Ya. Dikon? Dikon 144,000 so ku lo keda na bida? Dikon? Anto, bo ta baña bo ku e situashon aki. Awe nos a papia di Ezekias. Ezekias tabata yu di Dios, anto el a uni ku yu di hende. Pasobra ora e babilónikonan a bini, e mester a nan, e mester a sera nan konosí ku e Dios bibu. Ja. Mester a duna nan e mensahe di tres angel. Korekto. De fakto, nan mester tabata sa ku ta Dios a krea e solo. Pasobra nan tabata adoradó di solo, anto ora nan a tende solo a bèk dies straight, nan ke sa ta kiko ta kiko, pasobra ta nan dios falsu. Pero na lugá di e aklara nan ku e Dios ku nan ta adorá ei no ta e Dios berdadero, sino e ta parti di kreashon di e úniko Dios ku por krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa, e no a hasi esei. El a halsa su mes. Anto esei tabata e klave di su deterioro. Esei tabata loke a pone ku despues e babilónikonan ei a bini Kue su yunan, so e a muri bai despues, kue e pueblo prezu. Kue tu Pa ko. motibu di e unidat entre yu di hende ku yu di Dios ei. Ok, bon. Dikon Danielnan so? E kuaternan ei. Mi tabata papia ku un bròder Anto el a bisa mi asina aki ku e tin un speransa grandi, paso laga nos ta sinsero, e yunan di Dios ku ta uni ku e yunan di hende ta awe iglesia, konferensia, iglesia no, so nos ta iglesia, konferensia general uniendo den ekumenismo huntu ku tur e iglesianan protestant ku nos a studia di dje awe mente evangeliko ku Roma. Nan ta nan ta uní, nan ta hasi negoshi huntu, esei no ta un sekreto pa UN. Ja. Anto, kiko ta pasa ta, um, el a bisa ya, den e tempo ya tambe ta tin un par hudiu a bai skonde den mondi, um, ora ku e, e re- Nabucodonosor a kohe nan prezu bai kuné, pero Dios a bisa nan bai kuné, pasobra despues di 430 aña nan lo wòrdu lagá liber. Pasobra ta pakiko, pero awor ta pakiko nan aña nan ta bira katibu di Nabucodonosor? Pa motibu di nan piká, pa motibu di nan apostasia, alehamentu for di Dios su Palabra. Anto Dios a permití ku Nabukodonosor a kue drenta nan ku bari hak, hala nan bai ku nan. Anto Daniel a hañ'é fòrsá ta bai Babilonia. Awe nos ta bai Babilonia ku smak pa sèn, pa bira un religion grandi den mundu. Pero e lidernan ta lubidá, Ted Wilson, Ganoune Diop nan aki, ta lubidá ku tin hendenan fiel manera Daniel ku ta bai haña nan fòrsá hinká den e den e ret ei, kla pa wòrdu halá aden. Pero danki Dios. Ku Daniel a risibí siñansa di su mayornan i el a instruí su amigunan, anto el a para firme. Pero den e planea di dura, ora ku e Sunday Law a bini na vigor, ku e imágen di e bestia literalmente di oro a wòrdu lantá, ta kuantu a para? Nan a para pasobra nan a mantené na prinsipio, nan a pasa e e e reforma pro salud ku éksito. Nan mentenan tabata kla pa por a komprondé. Pero kuantu hudiu ta tin einan? Kuantu Ei, hudiu ta mas. ta henter un pueblo nan ku e? Mm. Pero ta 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 kuater hòmber so a para, mi ruman. Anto e Juist. pregunta ta awe, nos ta den denial. Iglesia ta bon? No, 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 conferencia con nan untouchable. No papia mes cu hende te atuels. Stop di gaña sotis. E con ei ta teoria di conspiracion. Pero ruman, nos a buig na 2021 p'e vacuna. Anto awe Conferencia General no ta pidiendo un despensa pa e e e e e fayo garrafal ei ke el a comete di uni ke bestia ku nos ta studiando aki, e di dos bestia di Revelacion 13 diesun adelante. El a uni kuné tuma hopi plaka, laga adventistanan bai tuma e kos ei nan ta muriendo. Hende nan aki no ke sali pidi despensa, pero e pueblo ta asina den denial ku nan ta stima ke tu bai e konferensia. Ta p'esei ora e Sunday Law a sali, ta p'esei hopi di nan lo bai kai aden, pasobra e konferensia ta santu. Het is een heilig huisje. Nos tin ku ador'é, te te arka. Anto nos tin ku sa ku tantu den e e independientenan, e e strukturanan independiente ku ta predikando e evangelio, ami ta independiente, ami no ta bou di konferensha. Anto mi ta bisa esei ku tur sinseridat, pasobra e koi vakuna e abri mi wowo ku ami no por sigui hendenan aki. Meskos ku hermano White ta bisa, e ta bai skibi su bukinan pasobra e sin por kende aki. Nan ta bezig ta volg e lus profetiko ku el a duna nan. Pero tin hopi ingenuo. Anto hopi ta bai kai, rumannan, pasobra nos ta bezig ta wak religion, anto nos no ta wak Cristo Hesus. E sla ku ta bai bin awoki, e ta bòltu nos benta masha leu mes pa eternidat. Pasobra nos ta bezig ta wak liderazgo, nos ta bezig ta wak religion, nos no ta buskando e seyo riba nos frenta di e Tata, e Yu, e Spiritu Santu. Juist, juist. Bo tin un parti aki nan, No, segun no, Sotis no ta es papia. eso. No es eso. Na mi diz a, a, acapará un pida. Nos ke men di nos ta sigui manera Soti a bisa ei. Anto ora Ro, ora Roma rondoná, mane bia pasá, wak e profesia kumplí aki, ora ku e rondoná, e ora e riba ken e hudiu nan stens? Nan stens riba e tempel ku nan tin eidennan, anto sin Dios ta eiden. Sin Dios ta eiden. Anto t'esei ta bai bolbe pasa. Kris, Kristu no ta eiden. Anto nan lo keda sklama, yora na tempel, hasi tur e kon ei. Kristu, e Spiritu Santu a, a bai, e no ta eiden. Pasobra Hesus a keda bati na e porta, nan a habri, Hesus a bai. No. Awel, asina ei. Awo, awo. Mi ta bin bek awo. Mi ta bin un beki pa hermana Glenda. Mi ta bolbe bai bek na principio. Dus, kiko a trece e deluvio? Dios ta tin gana di destrui hende? No. Aki nan nos a bolbe bai bek principio. Dus, hende cuminsa multiplica, Nan haña yu muhénan, yunan di Dios a kuminsá uni ku hende. Oké. Akinanan speransa a kuminsá kaba. Pasobra yunan a kuminsá, esnan ku ta sa mihó ku mester lus a uni ku skuridat. Awor, einan Dios a bisa, oké, e ora ei el a bisa, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper. Oké? Pasobra awor nan a uni. Awo, Dios awo, dus ora ku unidat a bin, Dios a bisa lo e no lucha ku hende pa simple, el a kuminsá count down pa sera probashon, right? Pa trese destrukshon, pa trese e shete ultimo plaganan. Di e tempu di Noe, e deluvio. Ok, anto so Pedro ta bisa bo, Di e tempu ta ta deluvio, pero awor ku e mundu ta wòrdu reservá pa kandela. Ok. Dus awor, kanando bini den e sekuensia di e tempu di deluvio, Unidat, Dios su rechaso, nan a rechasá Spiritu Santu, e no por sigui lucha ku hende, e ta duel Dios, e ta tristu. Awor Dios ta bisa, ok, kondenashon ta bin, pasobra lo mi bai destruí e hende. Pero promé ku Dios destruí, ke ta hasi? E ta separá e dos gruponan. Noe ta esnan ku ta haña grasia den bista di Dios, e fielnan, e remanentenan fiel, anto e otronan ta e, laga nos bisa, e kabritunan, esnan infiel. Awor, awor ku ta bin? Den e sekuensia aki, kiko Dios a bisa al final? Pasobra e ta bai destruí e tera. Ke el a bisa Noe awor? Pasobra el a bisa e fin ta mi dilanti. Wak-e, fin di tur karni ta mi dilanti. Ok, kiko el a bisa Noe hasi awor? Pregunta kòrtiku si, kòrtiku. Kiko Noe mester hasi? Pasobra esei ta e mensahe di urgensia awor. Fin ta yegando, Noe. A? Abo ta kanando ku mi, prediká mi palabra. Ki bo tin ku hasi, Noe? Ke el a manda Noe hasi? Kòrda bon e sekuensia, eh? Kiko el a manda Noe hasi? Pregunta, ruman. Traha un arka. Ok, ok, tremendo. E di traha pa bo mes un arka. Awo, pregunta atrobe, unda e hendenan tur ta eigenlijk? Unda tur hende ta? Den e arka of pafó dje arka? Pafó. Ok, dikon pafó? Pasobra e arka no a wòrdu traha ainda mes. Awor Noe ta bay trega, nan por ta den e arka, so e arka no wòrdu traha. Noe a haña e komando pa traha e arka, ma e arka ta bashí, pasobra e arka no ta formá mes ainda. Dus awor, mira, mira e picture awor. E hendenan ta pafó, yu hòmbernan di Dios i e yu muhénan. Noe awor tin traha un arka pa su mes akinan, pa e ora ei e por drenta den. E i su famia. Pasobra e ta bisa abo i bo famia. Lógikamente e espasio ta grandi pa mas hende por drenta si nan, si nan, kon e mego ei? Si nan obedesé Dios. Awor, mi, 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 segun mi ta bezig ta wak, mi ta bisa, ok, ke men tabata tin un, laga nos yam'é quote on quote, un tipo di arka, boto, traha kaba, pero esei no tabata sirbi. Anto awor Dios a traha den e ultimo tempu un arka ku awa no por yena. Anto yori e fielnan tin ku drenta esei. Pasobra e otro ta bai hundi. Amen. Ser humano kapta mi. Amen. Esun otro a uni. Dus kòrda bo, nos no ta papiando di un otro creencia, un otro siñansa, no, no, ta e mesun cos, ta numa dor cu esnan a uni, Dios di no, mi ta bay termina cu aki, traha pa bo mes un arca ho, anto tur cu drenta den esey lo scapa. Ok, hermana Glenda prome, despues nos ta sigui pa e otro mannan. Sí. Um, paso, segun nos a papia tambe, no? Aha. Uh, nos a papia di um, e lus, anto Hermana White. Hermana White, di Mm. unda el a haña e lus? E profeta, di unda el a haña e lus? Awo, ora ku e profeta a haña e lus, Okay. el a pasa e lus pa e iglesia. Pero despues e profeta mes, ku ta esun ku a haña e lus, a mira ku e loke ku e lus a lo ta supos di a hasi, e no tei mas. El a sigui un otro un rumbo, el a sigui bai, e no a bai sostené e parti ei. Anto awor ku nos a papia di e arka, e arka ta Hesus mes manera ruman Sotes bisa. Si nos ta den e arka, si nos sigui konforme ku loke e kamin ku e arka ta bai i no sali pafó, nos ta bon. Pero awor e konferensia general a sali fo'i den e lus. La sali, pasobra ken a manda e lus? Ken a duna e profeta e lus? Hesus. Ja. Ok, mi ke laga e tekinan ya ku ya e ta e ta e ta duidelijk. Sí. Ok, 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 tremendo. Um, mi ta bin pe man ke men di kore pregunta, eh. Ke men e hendenan ta pafó, tur hende ta pafó. Noe tambe. Pero awor Dios a mira ke ta hustu, e ta kana ku Dios, Dios a bis'é traha un arka pa bo mes, pa abo ku e hendenan di bo kas. Ok, no lubida, nos ta bai kompar'é awe den nos tempu. Ok, lain wak ke mana, e awor si mi brua kende promé, Dalis mi ke sa kaba man of God, kaba Sherwin ku Sotis. Ok, Dalis? Ok, mi por kompará e arka ku e mundu tabata ta e arka di mas grandi, anto Dios a manda Noe traha e arka chikitu den e e arka grandi pa esunnan ku tin ku tambe pa e sefta e seftamentu. Mi por kompar'é asina? Ke tremendo, tremendo punto e ta hasi, tremendo punto. Nos ta, nos ta, nos ta yegando kaminda mi ke yega ei. Tremendo e ta hasi, hermana Dalis. Tremendo, tremendo, tremendo. Kompar'é awe ku nos tempu awor, eh? E mundu, e iglesia di Dios, e esnan ifó ku no ta den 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 iglesia i Dios su mandato pa fin tempu. Kòrda bon, ta fin tempu, eh? Ok, Sí. brother uh, man of God. Sí, bon dia. Bon dia. Ah, ta mi ta un pregunta mi ta tin. Ok. Solamente de ruman Ale ta sigur mi ta resa hoy ta bisa ku nos mester obedece Aha. e Spiritu Santu. Toch, sigur mi? Eh, bon, eigenlijk ta den direccion ei nos ta. Nos tin obedece e voz di Dios, sí. Sí, awor mi, mi, mi pregunta ta, ta ki ora mi ta desobedece e Spiritu Santu? Esei ta mi pregunta. Ok, brother su pregunta, ki ora ta desobedece e Spiritu Santu? Bijbel ta bisa no hasi e Spiritu di Dios tristu. De berat? Tristu pasobra e ta esun ku ta guia nos den tur e bèrdat. E ta mustra nos kon pa kana, kua kaminda pa sigui, ki ora pa bira na links, ki ora pa bira na rèks. I si mi ta hasi mi kurason duru, manera ta bisa den Hebreonan tres shete, awe, si bo tende su bos, no hasi bo kurason duru. Su bos, te ta papiando na nos E kurason. pregunta ta, ki ora mi ta hasi mi kurason duru, ki ora mi ta desobedesé? Esei ta e pregunta. Juist. Ora e mandato, e mandato ta wòrdu duná, anto nos ta, nos ta bisa, ay no, awor aki ainda tin tempu, af no, mi ta hasi otro kos. Dus eigenlijk, Dios bisa A, abo ta hasi B. Desobedensia. Ahí pone asina pa mas fácil, eh. Sa si... Por Sí, por Ake? contestar un rato e pregunta di brother. Ok, ok. Um, den San Juan, 16, 8 segun. Correcto, Bisa sí. Espíritu Santo ta convence mundo di pecado, justicia y juicio. Mhm. Um, Santiago 2, 14 ta bisa ku nos ta wòrdu husgá pa e lei di libertat. Korekto. Anto, papiando di e arka, Steven, e arka ta representá Kristu den tur su esensia. Ok. Pero e arka ta representá e mandamentu di Dios, e Ok. mandamentunan di Dios. Ripará Mhm. kendenan ku ta pafó tur tabata den desobedensia i inmoralidat. Juist. Korekto. Pasobra e mandato tabata, ki tabata e mandato? Kua mandato Noe a haña serka Dios i kiko e a manda e pueblo pa hasi? Juist. Eigenlijk e mengo drenta e arka. Drenta e arka. Juist. Dus esei tabata representá e mandamentunan di Dios. Dus Mhm, loke e mhm. pueblo tabata konvensí di dje ta ku nan mester drenta. Pero Mhm. kiko e enemigu a gaña nan? Wak, nan mester a drenta pa kiko? Pa fe. Dikon pa fe? Pasobra nunka nan a mira awaseru kai. Awa Juist. tabata muhe tera saliendo for di e e riunan ku tabata kontra otro na Edeneinan. Despues di esei ta fo'i tera awa ta sigui sali, fo'i bou tera. Sí. Awo, nan ke kere ku awa por bin djariba. E awa ei ta representá e binida di Kristu. Nunka bida nos a mira e shelu ki habri, anto miyones i miyares di angelnan aparesé, anto nos Hesus sintá riba nubianan di shelu. Nunka nos a mira e kos ei. Pero nos ta kere pa medio di fe, pasobra ta para skibí. Juist. Noe tabata representá ta para skibí. Ke men nan a neglishá e bos di nan konsenshi, nan a neglishá e mandato ekspreso di Dios, anto nan a seya nan destino pa pèrdishon. Anto nan no a drenta. Awor, e arka ei ta representá Kristu awe, pasobra Hesus ta den e lei. Eigenlijk si bo wak e lei komo un sèt di regla, bo ta pèrdí. Pasobra bo ta bai purba obedesé riba bo mesun forsa, anto e no ta bai. Bo mester di Kristu su grasia, ku bo a menshoná, i bo mester di su hustisia, ku ta representá e spiritu di Dios den bo, bistiendo bo na blanku kompletamente, yudando bo pa entregá bo mes desishonnan den man di Kristu Hesus. Anto e ora e ta warda e lei den bo pa bo ku bo kooperashon. E ta yuda bo warda su lei santu. Pues, e ta di vital importansia pa nos por hasi kiko? Skucha e bos di e Spiritu Santu den tur den tur okashon. Anto no spera ku e Spiritu Santu su bos ta bin for dje mayoria tampoko. So a keda probá ku e gran mayoria semper a frakasá. Um, Steven, mi ta sera keda pasobra eigenlijk e punto ku mi ta tin mes mi no a biri pa dje. Pero aki rato. Ok, tremendo. Laat mi bai djis un rato back na man of, na man of God pa mi wak si el a su contesta, anto mi ta bai seka Sherwin. No, pero awo, um, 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 a tene yen ko war bisa kon nos awe, a mi bisa asnento, ta rechasá of ta desobedesé of ta hasi nos kabes duru pa e Spiritu Santu. So manera ruman a bisa hoy ta e Spiritu Santei ta guia nos na tur e bèrdat, ta guia nos na Cristo Jesus, ta guia nos na e arka, manera nos prende a tende pa papia ai. Kon awe nos ta rechasá Cristo Jesus, ku ta e Palabra, e Beibel, e Spiritu Santu ta papia ku nos, mustra nos e Palabra, anto ta laga mi me laga mi me bisa loke mi ke bisa. Ke men ta ora ku mi ta rechasá loke ta pará skibí, loke mi ruman Steven ta bisa mi ku ta pará skibí, No, mi ta, mi ta, mi ta rechasá, mi no ke kere, mi no ke tum'é. Anto hopi bia mi no ke tum'é pasobra ta ruman Steven ta bis'é. Ja, Anto mi ja. gusta ruman Steven. Nos a comprendé? Anto Juist. mi, mi, mi no tuma nada di ruman Steven. Kaminda Dios ta papia dor di ruman Steven ku the man of God. Pero dor ku the man of God ta skohe Pasobra kon a komi ta bisa kita koko a pasa den koko hende hasi komi, dor ku mi ta skohe ken òf dor di kiko Spiritu Santu ta papia ku mi òf dor di ken e ta papia ku mi, ami ta skohe no. E mes aki mi ta laga Spiritu, awor ku si Spiritu Santu ta papia ku mi. No, e stul ei no. Spiritu Santu no ta papia ku mi dor di e stul ei. Anto ta dor di esei mi no ta, mi no por komprondé Dios, mi no ta tende tampoko ku te ta papia, mi ta komprondé ku te ta papia, anto asina mi ta desobedesé e Spiritu Santu. Anto mene mi ruman a bisa hoy, tambe bo ta hasié tristu. Bo ta hasié tristu. Anto bo sa, ta p'esei Pablo a bisa no, no hasi Spiritu Santu di Dios tristu. Bo sa kende aki ta bai laga bo mesora no. No, no, ta, Esei ta, ta, ta. esei ta mi Dios yen di misericordia. E ta tuma pasenshi. Pero bo sa ki no, ki spiritu di profesia ta bisa dje kos ei? E ta bisa ku esei no ta, e ta papia di e piká kontra e Spiritu Santu. Anto, e kos ei bo mama les'é den e buki, si mi gumi den e buki di Lessen uit het leven van alledaags, mi ta kòrda kuando e ta bis'é na spañó. Sí, Palabra de vida. Gran Eh, maestro. sí. Mi ke sa ku ta den buki malesé òf ta den Joya del Testimonio. Mi ta kòrda wak den kua, pero el, um, nos ruman White ta splika nos esaki ku ora bo muri, ba seya bo, bo destino. Sea pa bida òf pa Òf pa morto. Si morto, ba, ja. si ba desobedesé Spiritu Santu, einan e piká kontra Spiritu Santu ta konta pa bo. Ta konta pa mi. Si no. Pero e ta bisa, na bida Tin tin hopi na bida. ku ya a hasi e piká kontra Spiritu Santu, so nan no ta skuch'el mas. Nan a sera nan orea asina tantu p'e ku ora ku Spiritu Santu ta papia, ya nan no ta skuch'é mas. Anto, bo sa, nos ta bai awor riba e tèst ku nos a lesa ayera, dos Tesalonisensenan, awor ku nos ta bai bèk, no? Dos Tesalonisensenan dos, versíkulo diesun, kaminda ta bisa bo ku lo mi manda un spiritu, Di eror. un dwaalgeest, zodat ze leugen blijven geloven. Ja. Bo comprende? Anto ta esine mi ta rechasá e Spiritu Santu, mi ta desobedesé e Spiritu Santu na momento ku mi bai bringa kontra e Palabra di Dios, na momento ku mi bai skohe dor di ken Spiritu ta papia si òf no, e nannan mi ta siendo piká kontra Spiritu Santu kaba. Pero ainda N ta konta, pasobra Dios tin misericordia ke ta e spirito ta keda papia, pero mi a bisa pa mi sera, tin muhe tin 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 sernan humano, e profesia ta bisa bo ku na bida nan no ta skucha ni stèm mas. Anto ojalá ke cosa no ta pasando ku nos niun Amen. aki. Amen. Yes. Ojalá que no ta pasando cu nos niun, no, pa Dios no manda un spiritu di, um, di Error. mentira riba nos, pa nos Mm. por keda kere mentira, keda papia mentira, keda canta di mentira, keda menciona nomber di diabel constantemente, alsa diabel en bes di nos alsa Jesus. Ok, tremendo, tremendo. Danki mi ruman. Uh, Sherwin Cavadalis. Sí. Hopi bia e ser humano ta violá su konsenshi. Anto esei ta algu ku ta Dios so por mira. Ami no por mir'é, niun otro hende no por mir'é. Awor di kada hende su konsenshi, Dios si ta mira. Anto wak e diferensia, no? Ora ta bin un tsunami, Bo sa ke bestianan ta bira hopi intrankil, no? Juist. Nan ta bisa bo mes ta tin un historia ku na un dje lugánan ei nan ta tin un olefante mará. Awa e e olefante ei a ranka e kadena, normalmente bo ta bo ta bo ta Mara un olefante, bo ta pone un klabu chikitu mes, e ta keda einan dor di su kustumber. Pero ora ku e tsunami ta bini òf un peliger ta bini, nan ta bira asina nervioso i nan ta ranka, tur ta subi bai seru. Tur, tur bestia ta subi bai. Awel, den tempu di deluvio, t'asina tur bestia nan ku tin instinto a drenta e arka. Pasobra ta un kos mas grandi ku tsunami ta bin. Algu ku ta dominá henter e mundu. Nan a drenta. Anto e hende mes ku tin konsenshi no a drenta. Esei ta e diferensia entre hende ku bestia. Wel, sí. Ta manera na poco ta nos sora, eh? Su, su konsenshi, su mente bira manera mente di un bestia. Pa shete aña. Tremendo. Ok, den ruman Dalis. E tabata ta un man bieu, pero Ok. awor Nice. ki el a bira un man nobo ta Nobo. dis pa, sí, pa, pa mi skucha Brother Steven splika e parti ku mi a bisa ku e komparashon di mundu ta e arka grandi anto ku e arka chikí di no. Esei mi ta wak. Sí, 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 mi lubida, mi lubida riba dje. Mi ta biri, de ka mi skucha e sotis, mi ta biri riba dje. Sí, danki. Ruman Steven, bo ta tin e tekstnan awor i bou di otro? Sí, la mi koe bek. Anto m'a mira, sí, sí, m'a mira kaminda ku mi ruman a koe e buki di Génesis, kaminda el a bisa asina kinan ku e yunan di Dios a uni Sí. ku e yunan di hende. Ya, esaki ta Génesis 1 versíkulo 2. Adele. Korekto. Ke men akinan tin un volgorde ku ora bo a papia di dje ruman Steven, M'a e kos aki hopi remarkabel i interesante. Pasobra dos kos m'a ripará. M'a ripará na versíkulo dos di Génesis seis e ta bisa, E yu hòmbernan di Dios a mira ku e yunan muhénan di hende tabata bunita, i nan a tuma esposanan pa nan mes, esnan ku nan tabata kier a skohe. Me akinan nos ta mira e union di iglesia i estado, nos ta mira e union entre e iglesia di Dios ku iglesianan pagano. Juist. Esei nos ta mira. Anto awe nos ta mira den mundu tambe. Pasobra algun luna pasá, segun mi ta den novèmber, Iglesia Adventista na Austria a manda represe-, no, e aktividat tabata eukomunístiko na Austria. Anto Iglesia Adventista, konforme e estudio i e dokumento ku Pastor Escobar a mustra nos, a habri su portanan di misa djadumingu pa mustra solidaridat ku ku Roma. Nan a hasié. Anto awor aki bo tin tambe, pa mi pone ehèmpelnan práktiko pa rumannan komprondé na unda mi ta bai. Ta asina ku ADRA tin representante na Nashonnan Uní, ku eigenlijk ta fundá pa Roma. Anto ADRA ta bezig ta rekaudá fondonan for di gobièrnunan pa asina por haña tur e rekursonan pa por implementá e climate change, den kual tin e Sunday Law. Ok? Obviamente un ruman a kabi manda pa mi un video kaminda bo ta mira ku Iglesia Adventista den su gremionan mas haltu ta bezig ta promoviendo Sunday Law. Atei, exactamente brother Steven, that's the thing we need. Hoy nos mester. Amen. Dieseis komunidatnan religioso, inkluyendo Adventistanan, a uni huntu pa mustra un ehèmpel di solidaridat. E palabra solidaridat ta hopi interesante pasobra e ta mustra riba un unidat. Nos ta solidario, nos ta nos ta di akuerdo ku bo, nos ke sostené bo. Esei ta solidaridat. E ta papia di inklushon tambe. Inklushon ta nifiká nos tur huntu. Anto e ta papia tambe di pas dor di habri porta di nan iglesianan riba djadumingu. Ke men? Iglesia Adventista ta bezig ta sostené e asuntu di lei dominikal aki. Laga nos ta hopi sinsero riba esaki. Awor, despues ku bo a pone e tekst, Steven, e parti ki ta hopi bon ku bo por share despues, pero despues ku bo a pone e tekst ku es ta despues ku Hesus a mira ku e yunan di hende a uni ku e yunan di Dios, e siguiente tekst atei, versikulo seis, kapitulo seis versikulo tres, e ora ei, anto e tekst ta bis'é tambe, I men ta gewoon mi ta guess for mi mente. E ta bisa e ora ei, ora Dios a mira ke iglesia di Dios a uni ku paganismo. E ora ei Señor a bisa, mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper. Pasobra di bèrdat ta karni e ta, sinembargo su dianan ta 120 aña. Rumannan, Sí, ta secuencia. Otro, ke men, secuencia cosa ki ta, brother Steven. Mm. Secuencia cosa ki ta pa hende ku ta studia profundo i paga atencion na loke tekst ta bisa. Ruman, sa kiko ta pasa ta? Nos mester tene kidou pa probashon no sera riba e pueblo ki kaba. Pasobra ora a puntra hermano White ki ora probashon ta sera, ki ora lo ta huisio dje bibunan, e lo e no por a duna fecha. So no tin fecha mará na e asuntu aki. E 2300 añanan ta e profesia di mas largu ku ta ku ta kontené tur indikashon pa nos por hala serka di Hesus, tum'é komo nos Salbador personal, pa nos no wòrdu engañá dor di ni yunan di hende ku por apostatá, ni yunan ku por apostatá, no ku ta den apostasia, ni yunan di Dios ku tambe por apostatá. Pasobra no lubidá ki Pablo a bisa, Lobonan brabu ta sali for di meimei di nos. Pero e punto ku mi kier a enfatisá ta ku Iglesia Adventista awor aki ta uní ku Roma. Ayera Ganun di Job a bisa, a, el a bisa no, despues ku, ku les a sera ma kai riba e koki Steven. Ganun di Job a bisa na boka grandi ku e no ta prediká profesia. E no ta prediká. Pasobra mensahe di tres angel ta profesia. Kon ku bo mir'é? Kon ku bo Awor, mir'é? Awor Sotis, un, Mensahe di tres angel profesia. Sí, mi ruman. un pregunta, wak, paso lo bo bisa, ok, Ganoen Diop no ta prediké, ya, ta su asuntu, no si ta prediké, etcetera, pero ken Ganoen Diop ta eigenlijk? Ki ta su funshon? So, es, esei ta Sí. importante. Sí, hopi importante. Um, danki pa e pregunta, ruman Steven. E ta, um, e ta representante di par, ku ta un or, ku ta un, un, un afdeling den Konferensia General, ku eigenlijk el a bisa tambe ku e ta representá tur e bintidos miyon atventistanan ku tin den e mundu aki. E ta para pa libertat religioso. E ta para, e ta representante di libertat religioso den Konferensia General. Pero e representashon di libertat religioso aki e ta mal us'é, pasobra el a mal usa su outoridat pa a sali bisa ku e asuntu di e prek mortal no ta un asuntu di libertat religioso, e no ta un asuntu di opreshon di konsenshi. I nan mi kier a yega e e parti di oprimí konsenshi di hende ku e a hasi ku pèrmit di Ted Wilson. Anto bisa ku nan no ta duna karta di eksepshon pa hendenan ku no ke tuma e e e veneno mortal. Bosnan mester tum'el pasobra e kos aki tin di haber ku kiko? Common good, e tin di haber ku salud, e tin di haber ku pas, e tin di haber ku solidaridat, e tin di haber ku pas, e tin di haber ku inklushon. Bo a komprendé? Anto banda di dje, despues ku el haña e e e atake di kurason, ami no sa ke manera ki mes ora tu a tuma e kos ei. Ora el a bin bek, el a bisa e no ta prediká profesia, e no ta prediká mensahe di tres angel. El a bisa mi ta prediká Hesus. Pasobra Hesus ta un persona. Pero e Hesus ke ta prediká ei ta un Hesus spiritista, no ta Hesus berdadero. Pasobra e Hesus ke ta prediká ei ta uni ku tur e yunan di hende. E ta uni ku budista, e ta undi ku hindu, e ta undi ku moslim, e ta undi ku pagano, e ta undi ku Roma, e ta undi ku tur. Ke men no ta un, no ta e Hesus di e arka di dies mandamentu, no ta e Hesus di profesia. Nos a komprendé? Pues ami e, e, e temor ku a drenta mi kurason, Steven, ta ora bo a mustra ku e tekstnan aki ta kai un bou di otro sekuensia, ku ora e iglesia a uni ku ku Roma, ku protestantismo kai, despues dje koe Dios a bisa su spiritu no ta bai lucha ku semper pa hende, ku hende. Right. Ke men di einan probashon, mi ta bisa ku ma mi ta bisa ku ta asina pa yu hende no bisa ku mi ta papia kos ku no ta. Por sosodé ku probashon di hopi di nos a sera einan, pasobra e unidat di e pueblo di Dios ku e pueblo pagano. No tin disernimentu ta hasi loke liderazgo manda sin konsiderá Génesis sinku, Génesis seis. Ku ora e unidat di anto un otro un punto tambe, amo a puntra ku nos ta kere ku Konferensia General por back off e dje plan aki. Rumannan, e ta duru. Brother Wing a bisa mi ku ei tambe, e ta duru. Mi kasá tambe a bisa mi, e ta duru. Duru pa Konferensia General back off for di e union aki. Bo sa dikon? Pasobra ora bo uni ku Roma no, e ta pidi bo alma. Ta pasobra Israel a bai den apostasia, ta p'e motibu Dios a kita su man di protekshon for di riba nan. Anto el a laga Nabucodonosornan kue nan ku baria, lastra nan hinka den Babilonia komo kiko? Komo katibu. You will have nothing, e ta zona awe, but you will be happy. Hahaha. Sorry mi tin ku bisa pero e kos ei ta di diabel e ta. Anto un alerta hopi serio na nos awe meinta den e tremendo tremendo les aki Steven. Sí. Na mi just play e ya rumannan ta skuch'ele. Mi wak ku mi audio tambe ta ei. Un, Laat me un, share. pregu- un pregunta chikitu so, ruman. Sí, na, Ku, ku akonsisimiento di, eh, di ken, ku konsi, Abrí? ku konsentimiento di ken e Ramon de Llop ku e Ted Wilson ei por a tuma e decision ki segun mi mester tin un par di hende den ku ta steun e ke men di ya esei ta loke ku mi ta puntra pero bai bek bai ku esei Sí, mes mi ta ta mi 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 ta mi pregunta. ta mi sí mi ta bin. Ahora, laga nos djis skuch'é. And. Of course, when people ask me, what is it that you preach? Is it the three angels' messages? And I say, no. Ok. Si nos a skuch'el, e mes ta bisa, Hendenan ta puntr'é, Kiko ta loke bo ta prediká? Un ta e mensahe tres angel? E ta bisa, No. Mi ta prediká Kristu Hesus. Ok, awor, mi ke, despues mi ta bin pa e mannan. Wak, Laat mi bisa asinki, mi no ta play e video ni mustra e site ku mi a mustra hoy pa pasobra hopi hende laat nos bisa ora ku bo trese un video asina aki dilanti ku ta online pa tur hende mira, un website ku ta online pa tur hende mira, tin hende tin chèns di mira bo manera bo ta kontra di e organisashon of kontra iglesia i di ningun manera Noe, Hesus, niun no ta kontra, pero tin un realidat. Anto lokual ku ta lokual ku mi ke spierta rumannan awe ta e teksto ku mi a lesa hoy, ku e deluvio a bini pero nan no a ripará te ora ku e deluvio a bini. Asina nos a lesa tòg? Den Mateo 24, Lucas, te ora ku e deluvio a bin riba nan, e ora nan a ripará. Kome e ora tabata lat pa nan por a reakshoná. Pasobra tur e tempunan ei, anto awe Dios ta duna nos señal tras di señal. Awe Jesús dice, a bisa ku ok, el a haña komo kontesto ku ta duru pa konferensia bèk. Laat mi pone asina aki, E profesia ta mustra nos ku ta eye ta bay iba. Ke men si e ta duru, suave, kon ku nos ke pone, e realidat ta ku nan a uni i e profesia su sekuensia, kora bon, e dianan di Noe, e di e binida di Yu di Hende lo ta bay ta mes kos, Hesus a bisa. E bisa kasi menko. E di menko. Menko ta menko. Menko ta nifiká shen por shento menko. Ke men e sekuensia aki lo nos tin ku mir'é ripitié i nos ta mir'é ripití den nos dia ata nos a kue e e notisia ku mi a buta awoi e ta duidelik nos ta mir'é ta aki E e e ke me e ta ripití, inklu inkluyendo Iglesia Adventista, e ta ripirí akinan te sourcenan ke me bo por bai haña e e kos mes mes, pa bo mes lei wak, e source tin nan, bo por wak fo'i unda e ta saká. Ok, akinan bo ta haña pregunta etcetera. Esaki ta e source mes mes, bo mira? Esaki ta e website for di kua Advent Messenger akinan a saka esaki. Esaki ta e website. Mira, tur e religionnan huntu, rararap, cristianismo, kana binti akinan ku ta inkluí tambe Iglesia Adventista ku a join. Pero no ta nada straño, pasobra p'esei mi a bai Génesis pa nos mira ku ta eksaktamente te kòke sosodé ku Dios a bisa mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper. Amen. Poko manera Awo anto Steven, e mi, mi ke korta bo konversashon, si ta hopi interesante. Awo, wak, ora ke pueblo kai den union asina aki, nan ta Sí. ninga e bos di Spiritu Santu, dikon nan ta, re- ni dikon e Spiritu Santu no ta bai sigui lucha ku, ku hende pa Hende pa semper. semper. Ja. Wak, pasobra el a mira ku hende a uni ku e enemigu. E ta, e ke men e spiritu dje enemigu a tuma kòntròl di su mente kompletamente, unu. Yeah. Pero e di dos kos ta tambe ku hende su tendensia ta pa sigui ehèmpelnan robes. Ke men di esayanan e konferensia general a uni, e ta filtra e muziknan straño, e ta hinka e pastoranan aden, style Jezabel, profetisa di Baal. E ta introdusí e drum aden. E muzik a kambia. E ta introdusí e kaimentu abou. El a introdusí e papiamentu den lenga tambe den iglesianan atventista. Anto, kiko ta bai pasa ta, e e i e hende inosente ku no ta studia, e ta sintá den iglesia, e ta partisipá den e kosnan no. Anto, na dado momento ora diabel ta lastra hiba Sunday Law, outomátikamente hopi rumannan inosente, ignorante, ku ta vòlg lidernan, ta bai wòrdu lastrá huntu ku nan hibá den e Sunday Law. Anto no pasobra nan no ta mir'é, nan ta mira e señalnan, pero nan no ta kere. Nan ta konfia mas bien den e lidernan ku nan ta mira. Nan ta konfia den loke e profeta a skibi i den loke Beibel, e lus grandi, ta indiká ku nos mester hasi. Nos mester sigui Hesus. Nos no mester sigui hende. Nos mester stima nan i ora pa nan sí, pero nos no por sigui nan. Juist, juist. Awor, pa mi bin, prome ku mi bai pa Dalis ku Glenda ku Sherwin, wak, ke men di, pa mi, pa, danki hermano Sotis, ke men di awoki, ora nos mira, kòrda bon, manera mi a bisa bo ei, e por zona, manera si un hende, kualke hende tende, ta bisa, epa, wara, e nan aki ta papia kontra di iglesia. Ok, pero bo tin un bisa nan no ta kontra, e hendenan aki ta spiertando pa hendenan salba, pa drenta e arka, Mesun kos ku e tempu di Noe. Pasobra dikon ya a tin un unidat, ya Dios a bisa ta duele ku el a traha hende, numa nos no sa ki ora e fecha final lo yega. Pasobra Dios akinan lo duna shen binti aña, mi por bisa bo kuantu, na ki momento lo kuminsá konta, ni na momento e ta bai kaba, nos no por bis'é, pero un kos si nos sa, ku basá riba e señal, Ku e unidat a tuma lugá i ta tumando lugá ketu bai, nos por bisa ku ei e bos a bisa ta duele ku el a traha hende. Awor, la'i pone asina aki, Dios a bisa Noe traha un arka. Pasobra el a bisa kiko? E fin ta mi dilanti. E di kuné, Traha pa bo mes un arka. Kuminsá prepará, Noe. El a bisa e kuminsá hinka kuminda ku kos den e arka, kuminsá prepará tur eseinan pa bo i bo famia, bo yu hòmber i bo esposo, bo esposanan pa ta huntu ku bo. Oke. Segun mi ta mirando kinan, prepará mi ruman Dalis a hasi e pregunta e ora ei, si e tin ku mira e mundu komo e arka grandi, e arka chikí, Henter e mundu ki nan ta bai hasi? Ban ku mi revelashon rapidamente diestres. So nos ta studiando e imagen dje bestia. Ban wak awor. Revelashon diestres. Ok? Nos ta kombiná nan awe. Ban, versíkulo kuater. Ken ke les'é? Revelashon diestres dieskuater. E wak sin bo but'é riba screen tòg. Diestres dieskuater. Ok, nos a mir'é? Te grandi grandi riba pantaya. Ken ke les'é? Nan mester kòrá, nan mester hel. Sí? Tin ruman ku ke les'é? Heibert? Sí, Steven. E ta Ok. bisa bo ku i e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na honor di e bestia. Ok, Ku ok, ku ta. tabata tin e herida di spada ku a bolbe biba. Ok, pero awor mi ke pa bo ku e kuater, so mi a faya ku e dieskuater. Kuater, dale kuater. Si, e ta riba screen, dale. Ok, ei bo ta kai afó, la mi lose. I nan a adorá e dragon pasobra el a duna outoridat na e bestia. Anto wak awor. I nan a adorá e bestia. Ki nan a bisa? Ken ta manera e bestia? Ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? Ke men ken a Amen. ken a maraviyá? Nan. Nan. E mayoria. E mundu. Esnan ku a uni. E iglesianan. Ku tur, tur e protestantnan kai usa. Ta esei nos ta studiando tòg? E ta bisando ki nan den e den e kos ku nos ta lesando ta Merka, Estados i Estado i Iglesia uni pa forma ate aki e e e e e e imagen di e bestia. Ke men e imagen, hermano White ta bisa e imagen di e bestia lo forma djis promé ku a aprobashon sera. Ma mira ke men di e unidat tin ku forma pa aprobashon sera. Pero aprobashon a sera Noe mester den e arka. Unda nos ta awe, segun nos ta for e e imagen ta formando. Ora mi wak mi rumannan stima, e arka hermana Dalis ta un arka chikitu ke minoria ta bay drenta, no e mayoria. Anto aki nos no ta papia di un conferencia, di un religion, ni nada. Nos ta papiando di manera hermana White ta bisa, ora mi laga mi pone riba screen, wak e ta pone. E ta bisa, despues di esaki mi ta bay pa Sherwin. E ta bisa, despues di amonestar, bo wak e bo, contra, kino e tabata hasi? Amonestá kontra. Anto den nos kaso, e adorashon di e bestia su imágen i la profesia dise. Ki ta bisa bo? Aquí está la paciencia de los santos. No e mayoria, sino e santonan. Ki Noe tabata ta atrobe? Ban bek rapidamente. Genesis 6, ki nos a kue awor? 5? Ta kora. Genesis, laat mi pone 6, 5. Ai, ai, ai. Ok. Ki Noe tabata den bista di Dios? Kon kon de bai ora? No, El haña gracia. Gracia, hustu, perfecto. Sí, e tabata hustu, el haña gracia. Dikon el hañ'é? E tabata un santu. Ok, e tabata, laat mi djis kos aki, laat mi kue ko riba screen, 6, 5. Ok, dus Noe a haña gracia dikon? Pasobra den tur su generashon, ke tabata ta? Un hòmber hustu, perfekto, den su generashon e tabata kana ku Dios. Ban bek awo, e ta bisa kinan awo, Aki esta la pasensia de los santos, los ke guardan. Ki ki Noe tabata prediká? E lei i e fe den Hesus. Anto den bista ke los ke guarda los mandamentos de Dios estan puesto asi en contraste con los ke adoran la bestia. Esnan ku tin fo, Noe tabata den contraste ku esnan ku tabata pafó dje arka. A mira ei? Y su imagen y reciben su marca, se deduce que la observancia de la ley de Dios por un parte y su violación por la otra establecen la distinción, bo a mira awo, entre los que adoran a Dios y los que adoran a la bestia. Ke men di e ora ei, hermana Dalis? E mundu i e mundu, laga nos pone awo aki den un un simbo un forma simbóliko, ta e arka grandi, anto esun ku no drenta ta e grupo chikí. E arka chikí, e remanente fiel. Bo wak ke mi a wak Dios a bisa, ok, nan a uni kaba, abo drenta e arka aki. Sera bo mes eiden, den Cristo Jesus. Bo wak? Ok, nee wak, mi ta kere ma, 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 ya, Amen. kere ta duidelijk. Hopi bon. Hermana Sherwin of Glenda, mi no sa. Sí, ta bon. Despues nos ta bay cana yega na, na final. Mi tabata tin mi man tambe, no man nobo, no man bieu. Ok, man nobo esey ta, ok. Uh, ma bru un tiki aki, Sherwin mi kesa ta prome si. Sí, pero Sherwin di e, e ta kla. Um, Ah, a ok, mi e ta kier a kla. djis hasi un pregunta, Steven. Ja. Un, un pregunta analítiko, konsiderando e tekstnan ku bo a trese dilanti i tur loke bo a splika un ratu pasá. Nos ta mira awor ku Beibel ta un buki ku ta kana paralelo, anto ku kada bia e ta presentá e mesun situashonnan, pero den diferente forma pa wak si nos wowonan no te habri. Awor mi a mira Angel a Angel Army a bisa, ami ta siegu, mi no ta mira, regalá mi dos wowo. Awor wak, si bo ta siegu, bo no ta mira, regalá mi dos wowo. Bo no ta mira ku Génesis seis ta kai mes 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 meskos ku um, kome? Eh, Mateo 25 pero den otro forma. Bo no ta mira ku tin dos grupo, ku tin un separashon ku ta surgi den fin di tempu promé ku probashon sera? Bo ta mira ku e trigu ta wòrdu separá for di e bagas promé ku probashon sera? Pasobra No ta e hendenan ta separá riba nan mes. No. Ta e mensahe ta separá e pueblo di Dios for di e pueblo ku ta sigui e apostasia. Kua mensahe? E mensahe di tres angel. Ta e evangelio eterno. Ta e evangelio ei ta trese separashon. Esnan ku ke sigui prediká Dia di Mama, Dia di Tata, Pasku, etc. Bo ta bai haña bo ku esnan ku ke skucha mensahe di tres angel ta bisa, No, ami ke bai skucha e mensahe di tres angel. Anto esei nan ta bisa, Nos ta bai aya banda. Pero ora nan topa, nan nan no ta komprondé otro. Pasobra esun ta papia di inklushon, e otro ta papia di adorashon na e Dios berdadero. Nos ta mirando awor den e les aki ku tin un separashon ku ta bai tuma lugar den mundu i den e pueblo di Dios. Nos ta mira e separashon ei? Esei ta e Pregunta, Sotis, pregunta. Ken a trese e separashon? Noe òf ta Dios? Ami ta kere ku e separashon. e angelnan ta kosechá. Ta e angelnan ta kosechá. Ke men, Dios ta bai hasi kiko? Dios ta bai mustra kla kla ken ta trigu, ken ta bagas. Ke men, Esei, Dios a esei mi bisa ta mira. Noe traha e arka. No ta Sí, ta Noe Dios bisa mes. ku e ta bai traha un arka. E No, no, idea no, no, ta di ta Dios. Dios. Ke men, Dios awor ta bai trese separashon. Eksakto. Bo a mir'é? Ke men di pa rumannan kumpli. P'esei mi a bisa e ora ku no ta e mensahe aki no ta un mensahe kontra iglesia. E ta un mensahe pro iglesia. Pasobra kua iglesia? E iglesia di Dios. Kua iglesia? Iglesia di esnan fiel, e santunan di Dios ku ta warda mandamentu di Dios i tin e testimonio di Hesus. Ke men hende tin ku komprondé ku Noe no a prediká kontra e yu hòmber ku e yu muhénan ku a uni, pero sino el a prediká pa nan ku a uni i esnan ku no a uni ku tur pa drenta e arka. Ke men Dios a saka Noe for Amen. dje multitut, but'é para riba un púlpito, mihó bisá, den alte ya, p'e prediká na tur hende ku ta bou. Awe tambe ko. Dios su atalaya ta para riba un púlpito, riba un muraya di Sion, manera nos ke pon'é, na moda ku e por supla e trompèt p'e hendenan ku ta bou skucha. No ta kontra di nan e ta, sino ta e yamada final, pasobra e tempu ta bay kaba, fin di tur karni ta mi dilanti. Dus e mensahe mester yama hende bo na repentimentu, kombertimentu, kere Dios i su profetanan, i lo bo prosperá. Drenta den e arka! Ke men awe tur ruman ku ta aki riba komprondé ku e mensahe djawe òf di konflikto de los siglos òf di Beibel no ta kontra Dios su iglesia nunka. Ta juist pa e iglesia por bin bei i sali for dje kondishon drenta e arka. Deluvio ta bai bin, kandela ta bai bin. So hopi bes bo ta tende hende bisa, Ai no, hende ki ta kontra iglesia. No! Ta juist esnan ku ta den multitut, ta join, ta bebe, ta basilá, ta nan ta kontra. Pasobra nan no ta spiertando hende, anto e deluvio ta bin, anto yora tur hende ta bai ke deluvio. Right? Ke meta net di bolto, diabel ta laga hende kere ku esnan ku ta prediká manera Noe ta kontra iglesia, anto esnan ku ta ketu bai ke flow ta nan ta pro iglesia. Ta net kontrali, ta un engaño. Ok, nos tin Dalis, Glenda kaba Sandra. Dalis? Sí, loke ku mi ta kere punta, mi ta kere ku mi ta kòrda e pregunta bon, ta lokual ku Sotis a remarká di ora ku bo uni e e organisashon ku a uni ku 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 Papa, ku nan tin miedu di bèk atras, Pero si bo tin miedu di bek atras pa bo no pasa mene den tempu di loke bo nosotros ku nan ta bira katibu, pero ta katibu nan ta, segun ami ta mira. Paso apesar ku bo ke abi bo boka ku ba ba ku ba join, bo tin miedu pa bo no bira un slaaf den e parti ku un hende ta mira ta un slaaf bo ta, pero bo ta un slaaf si. Sí. Paso bo tin ku sigui mandato di e bestia. Paso si bo no sigui el, kiko e resultado ta? E ta, e ta mará. E ta mará na, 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 na un, un, un kastigu si bo no sigui su resultado. Um, ke men su, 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 su reglanan. Ke men ora bo ta un slaaf si, pero no ku nos ta mir'é òf esnan ku no sa ku ta yega mir'é, ah, e ta un slaaf, mir'é kon e ta hasi tal, tal, tal kos. Esnan ku sa ku ta un slaaf ta mir'é ku ta un slavo ta, pero e otronan, e e e mayorianan no ta mir'é ku ta un slaaf e ta, pasobra nan ta mir'é letterlijk ku e ta hasi kos di un slaaf. Anto e otro kos ku mi kier a puntra, e yunan hòmbernan ku a mira esnan e muhénan bunitanan, e yu hòmbernan di Dios, akinan e ta referiendo na Adam su generashonnan anto ku Kain su generashonnan? Ta Kain, no? Sí, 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 obvio, sí. Esnan ku ta, pasobra ora bo kue e Génesis kapítulo sinku, bo ta mira e ta papia tambe di e generashon di Kain, no, Génesis kuater, anto den sinku bo ta mira tambe ku esnan ei a kuminsá ta, bo bisa di Sèt, Sèt a kuminsá atrobe den, kua ta bisa atrobe? El a kuminsá invoká, te aki. Versíkulo 4, 26 di Génesis 4, e ta bisa, E ora ei hende a kuminsá invoká e nòmber di Señor. A mira so, promé bo tin e otro generashon, despues e ta partié den dos. Génesis 4 ta parti den dos ku e Génesis 5, mustrando es yu hòmbernan di Dios, Génesis pida di kuater 35, anto Génesis 4 ta mustra bo tambe e yu muhénan di hende, esta esnan e desendientenan di Kain. Kain, ok, Sí, ok. dos, ke men dos, semper tin dos grupo. Ok, Sí, awor laat mi sí. bisa esaki pa mi bai pa Glenda. Wak, Ta tristu pa bisa rumannan pero ta un realidat. E pregunta, e kontesta riba e pregunta ta, e konferensia no ta bai bek. Nan ta bai sigui, den manera di bisa na spañó, en pos de la bestia. Nan ta bai sigui gewoon. Nan no por, ni nan no ta bai, pasobra ta esei ta profesia, e profesia ta mustra ku ta esei ta ko. E barko ku hermana White ta mira ku ta navegá bai n'e haf sigur, ta e meun barko manera de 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 lokual nos ta lesa di Noe. Ta esun ku Dios a manda Noe bai traha te ta sigui bai te na final. Amen. No e barko grandi, pasobra e barko grandi ta bai sengun ku e otronan. Anto e no laga niun hende gaña nos, ku ora nan bisa, An, de boat, e ta bisa e ta parse di ta bai kai pe no ta kai, ku ta e konferensia ku tur e iglesianan struktura bo dje, no ta bèrdat. Pasobra nos a kabi lesa den Génesis ku nan a uni ku e yu muhénan di hende i ta duel Dios ku el a traha hende, anto e di ku Noé, Bai traha un arka. No e meun arka ei, bai traha un arka apart. Esei no nifiká ku bo a apartá dje mensahe, bo a lanta un otro iglesia, un otro organisashon. No, un tin nada di iglesia ku organisashon. Ta e iglesia mes Dios a mand'é den un lugá safe. Bo por kue den Revelashon 12, kaminda e muhé a persiguí, oh sorry, e dragon a persiguí e muhé, anto finalmente Dios a a a proveé un kaminda pa e muhé haña un lugá safe. Te men ko ta yeda ripiti. Te men ko kuantu a bai a krusa di di Europa drenta Estados Unidos? Ta un grupo chiki. Bo mire? Ok. Hermana Glenda. Ok. Sí, um, pasó, um, ya, el a kai un tiki patras, pero no ta nada. Um, nos ta mira den Génesis 3, kaminda ku um, e, ta, Dios a pone e, e, e simia, Sí. eh, Dje e sinku, dos Génesis semia, 3, dus dje e sinku. semia de enemigo ku e semia di e muhé. Sí. Anto, esei semper Dios ta kere hasi. Anto, bo ta mira dor di henter e Bijbel, Um, tambe na banda di e parti ku el a purba huntu ku Noé, el a sigui bai, pero un kos si, e simia lo mester a bini, anto esei tabata Hesus. Anto e ora ei nos ta mira ku den Hesus su um, eh, den su eh, e tabata papia ku e, e hudiunan ku tabata kere den dje, el a bisa nan asina aki ku si nan palabra ku e nan kere nan ke nan kere den su palabra anto di berdaderamente nan ta su disipel anto nan lo konosé e bèrdat i e bèrdat lo hasi nan liber. Anto esei el a bisa ku bon e e hudiunan tabata esnan ku ta kere den dje pero tòg el a haña ta nesesario pa e e tambe spièrta nan den esaki Anto nan a kontest'é ku nò, pero ku nan ta desendensia di Abraham i ku nunka nan no tabata nan a bira esklabo di niun hende. Juist, juist, Anto juist. kon Hesus por bisa nan ku ku nan lo bira liber? Mm. Sí, ta Dus Juan nan ocho. tambe ta den un situashon ku awor aki, anto meskos ku nos ta bisa Hesus tabata hasiendo e trabou aki ku el a bin pa hasi ku nan, asina el a sigui awor aki tambe pa ku nos den nos tempu. Anto, e ora ei, ora e asunto di ku nan a a kere ku ta yu di Abraham, anto e ora Hesus a spièrta nan atrobe, anto el a bisa nan tambe ku, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, ken ku kometé piká ta esklabo di piká, i e esklabo no ta keda den e kas pa semper, E yu sí ta keda pa semper. Pero nan a bis'é sí ku nan ta yu di Abraham. Pero el a bisa, Pero Abraham, boso por bisa ku ta asina, ku boso ta e desendiente di Abraham, pero e no a buska mi pa mata. Juist, juist. Pero nan sí ta busk'é pa mata. Dikon? Pasobra e palabra No no hay ta lugá. haña lugá den nan. Juist, juist. Dus Tremendo. e lokenan ku nos ta papiando di aki ta algu ku Hesus a bin ta hasi i ta kuadra ku loke ruman Stephen a bisa kompleto. Pero mi ta henti ki straño ku mi no haña beurt mesora, anto tur e kos ku ku mi ta tin bisa, el a bin, el a bin kai riba esaki. Pero e loke ku mi ta haña tambe ta asina bunita ta ku el a bisa nan tambe asina aki ku si di bèrdat nan tabata yu di Abraham, e nan lo a tabata kontentu kuné, pero ku el a bisa nan tambe, Pakiko boso no ta komprondé loke mi ta bisa? Ta pasobra boso no por tende mi palabra, boso ta di boso tata e E diabel, diabel, juist, i juist. i boso kier hasi e deseonan di boso tata. E tabata un matadó for di prinsipio Juist, i i nunka no para ta den para bèrdat. den e bèrdat. Anto pasobra no tin bèrdat den dje. Den dje, I juist. Ki ora ora? ku e papia ta un mintira i e ta papia for di su mes naturalesa. Yes. Wak nos tambe a haña e naturalesa ei. Ya, lastimamente ora ku nos a kai den Eden huntu ku Adam, ta p'esei nos mester kombertí bini e arka pa nos bai sigui ku Kristu. Anto e ta bisa pasobra e e ta un gañadó, dus e e e e e e e enemigu e ta e gañadó i e ta tata di mintira. La el a gaña, el a gaña, el a kuminsá gaña fe den Eden, fe den aya den el a el a kuminsá gaña fe den shelu, kuminsá tir'é abou. Ma e ta bisa, ma pastor mi ta papia e bèrdat, boso no ta kere mi. Bèrdat, e bèrdat no ta fásil, zeker hende religioso, no, e ta stoel pa sinta. Anto e ta bisa, kual di boso ta konvensí mi di piká si mi ta papia bèrdat? Pakiko boso no ta kere mi? Mesun kos ku ta pasa awe. Nos ta mira e konan pasobra Hesus a duna nos e wowonan pa nos mira. Ta su merito, no ta di nos. Anto nos tin e deber, e obligashon, esei ta nos, nos, nos tin ku hasié, di bisa, anto kiko ta pasa ku nos? A ver, mi ke lag'é te, mi ke lag'é te kinan. Tin un Juist, pregunta juist. pa, pa Glenda. Ok, Sí. ok, ok. Promé E ku... Ah, hudiunan, dale, e dale. hudiunan ku tabata papia ei, ku nan ta yunan di Abraham, nan tabata liber? No, nan no tabata liber. Ja. Am, ta, ta di ken nan tabata esklabo anto? Nan tabata esklabo di nan tata, pasobra Hesus a bisa, Hesus a bisa ku nan, el a papia ku nan, el a bisa nan ku nan ta skucha di nan tata, nan ta pensa manera nan tata, ke men di nan tabata den nan mente, nan tabata den, nan nan no tabata liber, nan tabata, nan tabata Sí. kere den Hesus, pero nan no tabata liber, pasobra nan a pensa ku ya nos ta desendiente di Abraham, anto ya nos no ta esklabo, pero nan ta, juist nan ta. Sí, nan, nan tabata esklabo di Satanas, pasobra Hesus a bisa nan, Boso ta di boso tata e diabel. Pero nan ta kere ku nan ta yunan di Abraham. Nos ta mira awor, e, e punto ku mi kier a trese ta esaki. Esei ta nifiká ora bo ta miserabel, pober, siegu i sunú. Bo ta esklabo sin sa. Bo ta kere ku bo ta liber, pero bo ta esklabo di un system. Anto patras di e system ei tin e man di Satanas. Anto esei ta pasando awe. Hopi hende esklabo di Satanas, siguiendo su doktrina, pero bisando nan ta pertenesé na tal religion. Abraham tabata tantu di fe, anto el a obedesé. Pero awe nos no ta obedesé, anto nos ta bisa ku nos ta su yu. Ke men nos ta atventistanan nominal, nos ta, kon kon hermano White ta pone? Nos ta profesornan tibio, ni friu ni kayente. Anto, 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 anto ruman Soti, si bo wak bon no, hermana White, bo wak akinan Abraham, Abraham tabata tata di fe, e tabata korekto. Esunnan ku ta bisa ku nan ta desendiente, Nan no tabata ta. No tur, pero nan no tabata ta. Anto, mesun kos, Hermana White, ta el a haña e lus, e ta e profeta, e ta e profeta. Anto, hopi hende ta bisa nominal, sí, nos ta di Adventista, pasobra ya, e ta basá riba e profeta, e e iglesia ta basá, pero sinembargo si bo wak e e trabou ku e e konferensia general a hasi no ta un trabou. ku ta basá riba e profesia. El a desviá. Mi E mic no ta ta e di trabou. mute. Anto e Sí. ora ei, sí, anto e ora ei, si e no ta e trabou ei, kiko ta nos deber? Pasobra nos no, kòrda bon, e ta e profeta, bèrdat. Nos a, e kos ta basá i nos, nos a bisa ku nos tambe ta e iglesia nos ta pasobra e ta basá riba e profesia. Awor nos ta studiando e profesia huntu ku e Beibel, tur e kosnan ki ta kuadra. Kiko ta nos deber? Mi no ta disidí pa yu hende, pero ta djis un pregunta. Juist, laat mi dire, laat mi kue promé mi bai pa Sandra. Um, wak, hechos, ma kue hechosnan, kon a kue tres, hei mi ta ta akinan. Hechosnan tres, si no, e kina meta ta, wak. Den e tempu, wak e ta bisa akinan, por ehèmpel, wak, den e tempu dje ora ku Pentekostes a yega, kiko a bini atrobe? A bin un separashon. Pasobra wak awor, ku ora bon bo tin e iglesia, e konferensia, e hudiunan, e sistema, e iglesia, e tèmpel, bo tin tur kos ku ta drai. Pero wak kon e arka ta bin dilanti aki. Esaki ta e arka, wak e. Hechosnan kuater diesdos, e ta bisa, I no tin salbashon den ningun otro. Wak ta un manera di salba tin drenta e arka. E ta bisa pasobra no tin bou di shelu ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende pa medio di kual hende mester wòrdu salbá. Bo wak e menta un arka tin pa bo drenta, pero ta tin un otro arka. Pero kiko e arka grandi a hasi? E ta bisa den versíkulo dieskuater di Hechosnan tres, Ma boso a nenga esun santu i hustu, i a pidi un matadó wòrdu duná na boso, i boso a mata e Prens di bida, i esun ku Dios a lanta for di e mortonan, di lokual nos ta testigu. Bo sigui lesa bai abou. Pero, awor nan a presentá Hesus awor. Bo wak ke? Nan di, Boso a mata Hesus, awor nos ta presentá Hesus resusitá pa boso awor, ku ta e úniko forma ku boso por salba ta kere den dje. Anto Noe prediká e meun koi, e úniko ku boso ku por salba ta drenta e arka. Úniko forma. Anto kina hasi ku nan awor? Kina hasi ku nan? Versíkulo 21. Sí, versíkulo 21. La mi ku e 21 pa mal i Hechosnan 4. I despues di a menasá, ke men, kòrda bon, hòmbernan ku ta papia e bèrdat awor nan a menasá nan tambe. Ke a menasá nan? Bo mir'é? Esnan ku tabata pafó i esnan ku no tabata trahando e arka, esnan ku no ta Nan kere mes den rumannan. E nan mes rumannan, te mes e meun iglesia ku Hesus a bin pa salba, ta nan ta menasá e hòmbernan berdadero aki. E ta bisa, I a laga nan bai sin ku nan por haña motibu pa kastigá nan i pa kousa di e pueblo, pasobra nan tabata glorifiká Dios pa pa loke sosodé. Anto e ora ei, finalmente nan a bisa nan, Stòp di prediká den e nòmber. Figurá bo. Stop di prediká den nòmber di Hesus. Ke men? Einan bo ta mira atrobe un separashon, e apòstelnan versus e iglesia nominal. Awor nan a sigui ku nan sakrifisio ku nan ku nan, siendo ku Hesus, e Lamchi berdadero, a muri kaba. Te el a resusitá. Te el a bai shelu. Te nan a risibí e Spiritu Santu, te Pentekostes a yega, ainda nan ta rechasá Hesus. Awor mira ku grasia ta bay sera ainda e hendenan aki ta bay hasi e mesun kos. Ke men atrobe type anti-type, tipo anti-tipo, te men kos ku a pasa den pasado te mesun kos ta bay tuma lugá awe den presente. Hermana Sandra. Sandra. Tambe ta bèrdat, si. No, ma pa mi man pasobra el a wòrdu papia kaba ku ta for den Génesis tin separashon ku es ora mi a kòrda riba um, Abel ku Cain. Despues dje nana nos por a mira tambe ta tin separashon tambe. Nos por kòrda tambe riba Jacob ku Esaú tambe. Asina nos por keda menshoná hopi mas ku ta tin dos grupo. Mi ta laga aki nan bo. Sí, sí, sí. Hopi ku a wòrdu papia. Ok, mi tin promé ku Glenda, nos tin bai yega na rònt af, pero Sherwin mi kier sa ta su man ta na altu. Ora bon, si tin otro rumannan tambe ke duna un input chikitu, ora bon tin un les huntu, nos ta studiando. Kuantu di nos awe ta bisa, Ma, ma, ma komprondé. Wak, si tin hende ku duda, please laga sa. Si nos tin un splika algu, nos ta bolbe spliké. Si nos ta kohe un voorbeeld, nos ta kohe un otro. Kon tal tur hende por komprondé. Esei ta idea dje les, pa huntu nos studia, krese, komprondé e asuntu. Ok, Sherwin? Ok. Na e man tabata di mi ma bah'é. Mi sa ku Sherwin. Sherwin ta te pafó ya. No, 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 no. Ami no tin man isa, no. Ah, ok, ok, ok. Ok, tremendo. Ok, ok, Glenda. Mi mannan ta zwaai bai bien awor ki nan ta trahando, hoor. Ok, ok. Ok. Na, e Trae loke arka. ku Yeah. e loke ku e loke ku mi ke bisa ta ku nos mester wak e trabou bèrdat ku Hesus a bin pa hasi pa amonestá nos, no ta pa kontra nos manera mi ruman Stephen a bisa, Juist, juist. pero e trabou ta pa nos skucha, tende i konfia, kere i bai serka dje i siguié. Pasobra esei ta importante, pasobra el a manda promé ke men di promé ku el a bin, Juan Bautista tabata a bisa prepará e kaminda. Pasobra e ta na kaminda p'e bin. Despues ku el a bai, el a subi bai shelu, el a bisa tambe ta manda e Spiritu Santu. Despues djei el a manda e revelashonnan na Patmos di e tres angelnan, mensahe di tres angel pa pa Juan. Anto si nos simplemente mira riba loke Hesus a bisa, anto sa ku tambe el a manda e splikashon di e revelashon, el a mand'é pa nos por haña e splikashon via di e e profetanan òf hermana White i mi sa ta ta un grupo mi a komprendé ku nan por a a a splika esaki pa nos a haña. Nto e ora ke e iglesia a a lanta asina aki, laga nos sigui tene e liña ei, pasobra esei ta obedensia. Paso maldishoná ta esun ku ta pone nan konfiansa den loke hende bisa. Paso loke hende bisa si e ta desviá òf loke hende aktua e ta desviá, anto e ke bai pa bo bai su tras, bo bo deber ta pa sigui Kristu. Anto ta p'esei mi ta kontentu ku ruman Stephen a bisa, e no ta bai pa un iglesia, e ta bai pa individualmente pa e fieldat ku abo mester tin pa ku Kristu. Paso esei Kristu ta yama nos pa hasi. Paso si ta bai pa iglesia anto e ora ya e no a bisa nada den e e e e tur e iglesianan ku el a papia di kiko ta pasando. E lo a bisa gewoon van ah ok boso ta di tal, boso ta basa riba tal profesia, ah drenta numa. No, el a papia hopi kla den Revelacion pa nos sa kico nos mester tene cuenta cune, anto el a alerta nos. Anto esey ta e cos tristo di awendia cu e mesun iglesia cu lo ta suppose di tin e fortou pa alerta nos, ke manera bisa tapa e mensahe haci'e menos of trece mitá mitá. Anto ta e ta logis ku hendenan manera Stephen contento ku e buki ku e hendenan manera ya mi no mester bisa nomber so hendenan ta bisa nan no ke bisa nomber pero ku ta sali pa e berdad anto ta nan ta esnan ku nan ta dal ku e e como bisa e e e kous op de kop paso nan e mesun hendenan ku mester trese paso nan ta stroba nan pa keda den e skuridat anto pa e hendenan por sigui nan siegamente i bai pèrdí. Mi por bisa ku ta esei ta nan intenshon, mi no sa, pero ta esei si ta loke ku ta sosodé. Ruman Steven a komprendé ki mi kier a bisa? Sí, sí, sigur, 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 sigur. I souiso nos deseo ta pa e tur nos rumannan, nos lidernan, tur hende por komprondé e mensahe di amor aki, e mensahe di misericordia ku Dios ta dunando nos akinanan. Anto p'esei Hesus a bisa pa mi por bai pa kal un bes, Mateo bintitres, 37, e ta bisa, O Jerusalem, o Jerusalem! Mira, Dios ta papia ku su pueblo. I nos por kambi'é bisa awe, O atventistanan, atventistanan, abo ku a mata e profetanan i a piedra esnan ku a manda ora mandá serka dje. Kuantu bia mi no tabata kier a hunta bo yunan, manera un galiña ta hunta su puyitunan bou di su ala. nan i boso no tabata kier. Wak hopi be ora ta trata di kualke otro kos nos ta bisa nos ta Israel spiritual. Berat? Ora nos ta papia di diesmo nos ta bisa ah no nos ta saserdotenan kiko kiko ke men nos ta e e e e tesoreria ta aki e sèn tin ku bin pasobra bo wak e kiko e saserdotenan dus ora i si Jerusalem ku tèmpel ku tur kos ta konta pa iglesia pero ora ku esaki yega na esaki esei ta konta. Di bèrdat? Pero ta mesun kos, si mi por kue un ko, mi tin kue tur. Ok, anto e ora ta bisa, Mira, bo kas a keda desolá pa boso. Pasobra mi ta bisa boso, for di awor padilanti boso lo no mira mi mas, te dia lo mi bisa, Bendishoná ta esnan ku ta bin den nòmber, esun ku ta bin, sòri, den nòmber di Señor. Ke men awe Dios ta mustra nos Ku Hesus ta stima su pueblo, right? E ta stima su iglesia, stima su pueblo, e ta yamando nan, e ke hunta nan manera un mami galiña ta hunta su poyitonan. Dus Dios tin konsiderashon speshal pa su iglesia, pero un kos si el a bisa nos, ke huisio ta bai kuminsá promé pa nos. Ke men esei tin ku sende tur antena riba nos nos kabesa awe meinta merdia ku si nos a mira unidat di iglesia di Dios ku e iglesianan prostituta nos a mira tambe iglesia di Dios ta meskla ku iglesia romano katoliko nos a mira tur e señalnan ei anto e nos tin ku komprende ku Dios a bisa ta duele ke el a traha hende, su spiritu lo no keda lucha ku hende pa semper, el a laga e kas desolá, pero awor ta bendishoná t'esun ku ta bin den nòmber di Señor. Kimen Dios ta duna nos e lastu oportunidat. Hermana Carla, ku nos lo bai rònt af. Hermana, bon dia. Bon dia. A wòrdu spliká vários bia e parti di e separashon. Sí. E ta duidelijk, e ta bon spliká, e angelnan ta separá. Sí, Anto, korekto. segun tabata splikando, a bini na mi mente, ta e mensahe di tres angelnan ta separando e iglesia awor aki, anto nos ta pensa ku ta na final, final, final e angelnan ta separá e bon i e malu. P'esei lo ta sosodiendo awor aki ku nan ta sepa e angelnan, e mensahe di e tres angelnan ta esun ku ta separá e trigo for di e bagas. Esei ta un kos ku a bin den mi mente i mi di por ta ta bèrdat òf por ta ta kos pa pensa riba òf ta por ta ta un pregunta, pero e tabata duidelik, pero esei ta ta e parti ku mi kere ke puntra mi mes. E angelnan ta bezig, e mensahe ta bezig ta separá e trigo for di e bagas, anto Sigur, sigur. nos no ta mir'el? Esei ta ta mi pregunta. Sí, sigur, sigur. Mateo dies, 33 a bini na mi mente direct, segun e hermana ta papia. E ta bisa, Ma ken ku, kue 32, P'esei, ken ku konfesá mi dilanti di hende, esei lo mi konfesá dilanti mi Tata ku ta den shelu. Ma ken ku ninga mi dilanti hende, esei tambe lo mi ninga dilanti di mi Tata ku ta den shelu. Wak awor. No kere ku mi a bin pa trese pas riba mundu. Eigenlijk, laat mi bisa asinki, no awoki, sino semper tabata e kaso ku e mensahe ta trese separashon. Pasobra wak e ta bisa, No kere ku mi a bin pa trese pas riba mundu, Mi no a bin pa trese pas sino kiko? Spada! Anto ke ta hasi? Ai dje mi ku geur ta pega net awor aki. Net e kota mi dilanti mi por kabi les. Ora mi kue lia den mi Bijbel. Mateo dies. Mateo dies, dies, dies. Mi wak si ko kita. Ok, na mi bai Mateo dies, 35. Anto mi por kabi lese den mi Bijbel. Ok. Pasobra mi a bin pa pone un hòmber kontra su tata, i un yu muhé kontra su mama, i un nuera kontra su suegra, i un hende su enemigunan lo ta enemigunan òf miembronan di kiko? Di ken lo ta su enemigunan? Enemigunan lo ta e miembronan di su mes kas. Di su mes kas. Di su mes iglesia, di su mes kas. Ma mire, esun ku stima tata òf mama mas ku mi, no ta digno di mi. Esun ku stima yu hòmber òf yu muhé mas ku mi, no ta digno di mi. Ke el a bin pa trese? Spada. Kiko e spada ta? E Palabra di Dios. Te ta kòrta, Hebreonan kuater, e ta kòrta, un spada di dos filo. Kòrta den iglesia, kòrta den e mundu. Un mensahe. Anto e ta separá, mire, e enemigunan lo ta e miembronan di su mes kas. E disipelnan a prediká, nan a suta nan. E meun kas. Den mesun kas nan a bati nan. Nan di stay prediká den nòmber di Hesus. E men kala, loke bo ta bisa bo tin rason, e no ta simplemente un pensamentu, e ta un realidat. Hesus mes a bis'é den Mateo dies i mas kaminda. Bueno, si no tin pregunta, Amen. si no tin pregunta, e ora ei nos tin un ora bunita kinan, un or, un Sí, sero ah, ocho. sí. Bo ta skucha, Steven? Sigur, sigur, sí. Sí, um, ah, mi tin Mateo 13, 24 mi dilanti aki. Aha. Ainda e ta papia di e trigo ku e sisaña. Esaki ta hopi importante pa nos komprondé pasobra awendia bo ta haña ora ku bo prediká òf siña hende e realidatnan aki ta ser bisá laga e bon krese huntu ku e malu. Ya. Mi ta wonder si e rumannan ku ta bisa esaki a studia e tekst aki den su profundidat. Pasobra e ta bisa bo, um, e, mi ta kohe e parti final pa mi, pa mi, pa no bai muchu largu. E ta bisa, ora ku e, e reino di shelu ta meskos ku un hòmber ku a sembra bon simia den su kampo, pero miéntras ku e hòmbernan tabata drumí. I men awor aki, um, Hesus a sembra un bon simia den su iglesia, den su kampo. Pero kiko a pasa? Hòmbernan a drumi. Hesus no ta drumi ni a ta bisti pijama. Pero lidernan si a drumi. Lo nan a laga e yezuitanan drenta. E ta bisa e enemigu a bin, bo a mira Satanas, i el a sembra e sisaña meimei di e trigu. Men bo a haña almanan no konsagrá ku di bèrdat no ke Hesus, no ke e mensahe di e arka, a drenta den e konferensia general. Anto a a a man'é ke men a bisti un maskarada, nan no ta mustra nan kara, pero nan no ta di e hustisia di Dios, nan no ta prediká e hustisia di Dios. Einan bo ta haña e union entre e yunan di hende i e yunan di di Dios. Anto e ta bisa ora ku e e a sali e yerba, el a duna fruta. E ora ei a aparesé e sisaña tambe. Kimen awor aki Dios ta mustrando nos ku e frutanan di e union ta ADRA ta huntu ku climate change, Ganun Diop ta sali papia abiertamente. Tin sierto kosnan ta sensurá Conrad Vine pasobra el a prediká kontra di loke e konferensha a hasi dor di kita libertat di konsenshi di su miembronan. Ya, esei ta djis awor aki, pero ta kosnan ku a bini ta sosodé i a bini ta oumentá. E frutanan di e sisaña, di e yerba malu, ta laga nan mes wòrdu mirá. Lo ta bisa e ora ei e sirbidónan di e tata di famia a bisa, Señor, bo no a sembra bon simia den e kampo? Ke men nos promé rumannan ku a kuminsá e obra aki na diesocho kuarenta i kuater ta ku bon simia. E mensahe di e arka, e mensahe di e binida di Hesus, ta di unda e sisaña ta bin. Anto Hesus a bisa nan, Un enemigu a hasi esaki. E jezuitanan a penetrá i nan a haña kisas hòmbernan sin wes i lomba ku a aseptá nan aden. I awor aki e iglesia ta loke e ta. I e sirbidónan a bisa, Bo ke pa nos bai i ranka nan? Ke men di hende no por separá e trigo for di e sisaña. Nos no por hasi nada. Dikon nos no por hasi nada? Pasobra pa bo ranka, bo tin ku ranka ku rais. Anto ta e palabra di Dios so por penetrá te den tuti di wesu separashon di spiritu. Ta loke ku ta wòrdu siñá awe mainta enkuanto e mensahe di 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 tres angel ta e so por trese konvikshon na mi kurason i konvikshon na bo kurason pa bo tuma e desishon di ta ku Hesus, di habri porta pa Hesus i di. komprondé ku loke ta wòrdu prediká na bo, manera Steven a duna e ehèmpel di e barku, e barku no ta e organisashon, e barku ta e yunan di Dios den e arka, ku bo por komprondé esei pa bo mes i tuma desishon. Anto e ta bisa, Hesus a bisa, Laga e bon krese huntu ku e malu te na kosecha. Kosecha ta na momentu di serada di probashon, rumannan. Ora probashon sera, ya e trigo ku e bagas lo ta separá kaba, manera nos ta mirando awe. Pasobra otro kaminda ta bisa, e angelnan di Dios lo hasi, lo hasi e trabou. Nan lo separá un bundel, pone e bundel aki banda, pone e otro bundel aya banda. Den e parábola bo ta mira kla kla e separashon atrobe. E sisaña pa wòrdu kimá i esnan di Dios pa wòrdu hibá ku Dios den eternidat. Keme hende no por ranka e sisaña. E ta bisa, no sea ku ora bo ranka e sisaña, bo ranka tambe esun ku ta bon. So tin hendenan ku ta kere loke organisashon ta bisa, pero nan ta wèleswar kere pasobra nan no sa mihó, pasobra nan no ta studia pa nan mes, pasobra nan no ta studia profesianan. Pero Dios ta mira si ku tin speransa. Ta p'esei abo no por bisa un hende sali afó, no. Bo tin ku studia ku e hende pa e hende mes mira. Anto ku ora e mira e lo tuma su desishon. Anto Hesus a bisa na versíkulo 30, Laga nan krese huntu te na e kosecha. I e tempu di kosecha ami ta bisa boso, ami ta bisa esnan ku ta kosechá, kohe promé e sisaña, mar'é, ate e ta bini awor, mar'é den bundel pa wòrdu kimá. Ok? Esei ta e grupo ku lo wòrdu destruí si nan sigui e mensahe di um, iglesia ta salba òf organisashon ta salba. Pero rekohé e trigo pa mi granero. Ke men rekohé e, e trigo pa bai den mangazina di Hesus. Ke men pa bai shelu ku Hesus, pa wòrdu reskatá for dje mundu di maldat aki. Yes. Dus esei ta loke e E kos aki ta nifiká anto ta e angelnan, mi bisa bo, um, e, e, e siegadornan ta e angelnan, e siegadornan, esnan ku ta kosechá. E mensahe di tres angel ta separando e pueblo di Dios awor aki, ruman. Ami a haña sa ku e iglesia ta uniendo ku Babilonia, studiando e mensahe di tres angel, anto na Revelashon 18, 23, el a mustra mi e peliger di farmakeia. Ke men e, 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 e iglesia a uni ku e farmaseutikonan, Bill Gates, um, AstraZeneca, Moderna, Johnson i tur e hendenan ei pa motibu di sèn, anto a manda e rumannan bai vakuná. E nan a mira e kos aki, mi di no, e hendenan aki ta uniendo pa motibu di plaka, mi di no, mi no ta. Mi a keda papia e kos den diferente iglesianan, pero ya, e rumannan no a gusta, anto mi di oke, laga e kos keda tene. Bo tin un parti so dis pa mi por cosa. Um, Sí, ta bon pa nos sa, Mateo 13, 28 ku bo a lesa hoy, e ta bisa ta ken hasié, anto e kontesta ta ta un enemigu a hasi esaki. Te esun eigenlijk e yerba malu of esun ku ta transformá bira malu tambe, ta enemigu ta hasié. Ya nos tin comprende awe mi rumannan stima cu ta pesey mi a bisa hoy nos no ta papia contra di di niun hende di nada nos ta papia contra dje enemigo right anto ta esey ta ta nos lucha no ta contra carni y sanger por ta awe bo a mira un video di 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 Ganun Diop no e lucha no ta contra Diop a mira no ta contra niun lider E lucha ta kontra e enemigu, no kontra karni i sanger, Efesios seis 12 ta bisa. Anto e enemigu sí ta usa hende. Anto p'esei Dios ke pa nos ta awake, pa nos ta aware, pa nos por ke men di e mensahe djawe, no ta e mensahe pa bo sali bisa, ey Steven di e arka chikitu, ke men laat mi bula sali for dje arka grandi, bai buska chikí pa drenta. No. E chikitu tin kuminsá kai, e tin kuminsá den bo mente, den nos mente, ta ei e kambio tin kuminsá. So bo por bula drenta e chikí, mesun ku awe, bo por drenta e 70 disipelnan a kana ku Hesus, Maestro di bèrdat presente. Tòg uiteindelijk nan kurason men wòrdu transformá. Nan a bandon'é. Ta esnan e grupo chikí, dje diesdosnan, Hesus a bira na nan tambe, Kiko, bosan tambe ke bai? Pedro di, Nò, ku bai unda? Tabatin e palabra di bida, nan a keda. Ke men e grupo grandi a bai, e grupo chikí a keda. Bo aki, pero nan ta ta huntu, a bin un separashon atrobe. Ke men awe Dios a mustra nos ku ei, nos no ta papiando kontra lider ni organisashon, sino kontra e enemigu ku hasi esaki. A teki? Djes tres 28, Paso awo, anto mi ta sera ku esaki, ku un pregunta aki awe meinta. Hesus a stima Pedro, tòg? Hesus di ku Pedro ku e otronan, Ken boso ta bisa Yu di hende ta? Ah, Elias, kiko tòn? Hesus di wak un ratu, Ken bosnan ta bisa? So mi ke tende di bosnan me awo. Ken bosan ta bisa Yu di hende ta? Pedro a bula bisa, Tabata e Yu di Dios bibu. Hesus di, Bendishoná bo ta, su no ta karni ni sanger, no ta hende, sino ta Dios a revelá bo esaki. Pero awor, kiko Pedro a bis'é despues, ora ku Hesus a revel'é e profesia ku e tin bai muri? E di, No, bo no por muri. Kiko Hesus a bisa bo? Ki tabata Hesus su respuesta e ora ei? Bai fo'i mi! Ken? Ke el a bisa? Satanas! Bo ta mira ku Satanas, enemigu! Juist! Bai fo'i mi, enemigu, Satanas! Ha? Pasobra bo mente no ta riba e konan di shelu. Ke men? Awe, Hesus a reprendé e enemigu ku a drenta Pedro. Papia atraves di Pedro. P'e men Pedro a mesun Dios a papia atraves di Pedro tambe. Ke men di awe mi rumannan stimá, p'esei Beibel ta bisa nos, Maldito el hombre ke konfia. Si, maldishoná ta esnan ku ta konfia den hende. E hende ta kambia. E organisashon a kuminsá bon, pero ta kambia. Atrobe no ta kontra di nan, sino kontra e enemigu. Hesus a stima Pedro, pero el a reprendé e enemigu sí. Se koko Pedro a papia despues influensiá pa diablo no ta bon. P'esei awe mesun kos, stima tur hende, stima lider, stima iglesia, stima organisashon, stima tur, pero reprendé e enemigu sí. Laga nan mira ku no ta kontra nan bo ta, sino kontra e enemigu. Amen. Right? Anto si nan repentí i salba, si nan repentí, bira pa piká, nan ta salba. P'esei awe meinta, awe merdia, e hacha a wòrdu poné na rais di e palu. Bèrdat? E no, e no sa bai na e rais, Anto si e video, e, e grabashon aki bai rond uh, na kualke un lider, uh, p'esei mi ta splika e kon aki duidelijk, ke video, mi deseo ta pa e yega tambe na tur nos lidernan, anto ombra pa nan skuch'é full tambe, no, no manda pida so, bisa nan skuch'é full, anto e ora nan lo komprondé ku awe nos ta stima nan, Nos ta pro iglesia, pro tur kos, pero simplemente nos ke butando e hacha na rais di e palu pa nan mira ku ei e profesia ta hibando einan, anto nan mester repentí, arepentí, kombertí. Nos tambe meun ko, tambe tin ku repentí, kombertí, pasobra Dios ta bin buska e santunan ku ta warda mandamentu di Dios i tin e testimonio di Hesus. Amen. Nos ta lag'é te aki nan sotis, mi sa ku bo ta sera. Sí, Steven, un kos tambe mi ke pa rumannan wak ku e ora ku bo mira e dos bundelnan, nan ta apart. Un ta aki banda, otro ta aya banda. Pero e e bundelnan ta e promé ku e kandela bin. Awo, ora e bundelnan ta mará, un tin chèns mas. No, no. E porta ku Dios sera niun hende no por habri, i e porta ku Dios habri niun hende no por sera. Ke men e bundelnan mará ei ta nifiká seyá. Seyá, poné apart, sea pa salbashon òf pa pèrdishon. Ke men awo e dia di salbashon ta awe, Hebreonan tres i tambe kuater. Si bo tende su bos awe, mira pa bo no hasi bo kurason duru. Ken su bos? Di Steven? No, di mi tampoko. Si bo tende e bos di e Spiritu Santu, San Juan dieseis, ocho, ku ta konvensé di piká, hustisia i huisio. Pasobra ora bo wòrdu mará. Ya bo a wòrdu seyá poné un banda, sea pa salbashon òf pa pèrdishon. Kòrda bon ta dos bundel tin, no tin un di tres. Si bo wòrdu mará apartá, mester ta pa bida eterno. Wak pa nos no wòrdu mará apartá pa kandela di fièrnu, pasobra e ora ta lat kaba, probashon a sera. Henter e teksto aki tin di haber ku probashon, en tin nada di haber ku sinta huntu den misa. Te kere ku obviamente rumannan a komprendé e Mateo 13 aki hopi bon. Danki Amen, Steve. amen. Bueno, nos e ora ta bai sera ku un palabra di orashon. Nos baha nos kabes. Tata di amor, awe meinta i merdia pa nos akinan. Bo palabra tabata kla, Señor, en kuanto dje imágen di e bestia, kon e ta forma, i kon, Señor, awe bai hiba nos bèk den Génesis seis, pa nos por mira kon esaki a forma den e tempu di Noé. Bo a duna Noé un mensahe, mesun kos bo a duna nos tambe awe un mensahe, bo a mustra nos, Señor, ki nos tin ku hasi, meskos bo a mustra nan ki nan ta tin ku hasi. Pero, Señor, awe bo a mustra e señal di Noé, kon e ta un señal pa nos awe tambe, i ta tempu pa prepará. P'esei, o Dios, laga tur hende komprondé awe ku e mensahe aki, aparte ku e ta un mensahe stret i direkto, e ta kòrta, pero ei mes, Señor, abo ta sana. Bo ta sana tur ku kere den bo, tur ku binse ka bo manera bo a bisa, Bin tur ku ta kansá i kargá, i ami lo duna boso sosiegu. Tata bendishoná kada persona ku a bin den e lès, Esnan ku lo bai skuch'é despues, nos lidernan tambe tata den top ayanan den konferensia general, ke nos a resa pa kada un di nan tambe tata, pa nan por yega na repentimentu, kombertimentu. Mesun kos ku Juan a bisa nan, Kin a manda boso bini boutisá? Rasa di kolebra, pero repentí! I t'esei ta bo mensahe awe na kada un di nan i nos tambe awe, mesun kos, pa nos por repentí i kombertí, pasobra e Reino di Shelu ta serka. Danki, Tata, nos ta gradisí bo awe pa tur ku a join, tur ku a papia, tur ku a keda ketu skucha, tur hende. Bendishoná kada un, Tata, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Blessings. Amen. Danki mi ruman. Danki tur mi ruman. Dios bendiciona. Amen. Danki Steven. Amen, amen. Dios sea gloria. Aha, bendicion. Amen, amen. Feliz dia. Feliz dia. Doei. Danki rumannan, mas ku mi por a partisipá, m'a skucha hopi bon. Dios bendishoná bosonan kada uno. Dushi dia, te mañan Dios kere. Amen. Masha, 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 masha danki. Feliz dia pa tur hende. Ayo. Feliz dia, bendishon, danki pa e les.